Check 1 2. Ua paia Faleseu, ua maua le aloalii, ua utumea fatifala le taeao ma le aso. Le tuutuulaau mai faafaiva o Manulaaiti, lau Afioga i le Taitai, lau Susuga i le Laauli o le Malietoa, ae faapea foi sui mamalu uma ma sui lagolago ma vaega faalupeina o le aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Lalaga sa matou faamatalaga e fai ma fofoga faailo o le paia o le itumalo lenei, le falelua ia Leulumoega ma Nofoalii o Aana Alofi Nu.3. Paia maualuga aua le afifio o Sooaemalelagi ma Alo o Tamaalelagi ma i laua na faiga. E faapea foi le alaalatai o le mamalu o le Toiva ma le fetalaiga i le Matuanatogi. Ae a le mamalu maualuga aua Leulumoega o le uluai Tumua na tofi ma o le Tumua fetalai. Lele foi e pai faleula le susuga i le Laaunafausia, Tanuvasa na atoa i ai le itumalo o Aana. Nofo a matafale le Aiga Sa Tanuvasa. O lea foi ua afifio le paia o le Aiga Sa Tuala, o le aiga e Falagilagi, alaalatai le mamalu o le Faleaana. Lele e susu mai a matou faafeagaiga taulagi, ua ou tulai atu ai e faia lou leo e faafeiloai aloaia le paia maualuga o le aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Afifio maia, tala mai aao, aua lo tatou aso ma le faamoemoe. Ia ma le agaga faaaloalo. Afio Aiga Sa Tuala, Aiga Faalagilagi, Afio Nofo Faleaana. Ou te tu ae gatete, tautala foi ma le faaeteete, tu foi i le too ae magiti tino i fisaga. Aisea? Leaga ua malu tauee, ua malu tautupu, ua maka tamalii, maka faleupolu le aso. Vaeane le susu mai o le kalaga lea, lea e afifio mai ai Tama Faasau o le lagi, o ao faalupega o lo o faanonomanu ma faakulivaegaui i le afioaga nei po o le itumalo nei. Sau se taimi uliuli ona oo atu lea i se faamatalaga. Ae lelei ona tatou faamua mea i Matautusa, ne i o tatou faoa le viiga o le Alii, ia ona ausagi lea tuvae lea o le faamoemoe i lenei aso. Sau se taimi ona toe oo atu lea o se tala ma le agaga faaaloalo i paia o le tatou itumalo, vaeane le eetai mai o maota maualuluga ia ma itu tautautele. Ia o le avanoa maualuga ou te valaau atu ai ma le faaaloalo i lau Susuga Reverend Kulesa Tavalagi, le faafeagaiga a le EFKS i le afioaga nei. Ia, susu maia mo le tatou tapuaiga, tatou mua mea i Matautusa, tapa foi tulia i le tata, ina ua ina ia tau i manu le tatou faamoemoe i lenei aso. Ia, o le valaau atu lea ma le faaaloalo i lau Susuga i le Taitai o le Sauniga. O le a tatou tapuai atu i le Atua. Aua ua oo le tala i le tupu o Nineva, ona tulai ai lea o ia i lona nofoalii, ma tuuese ia te ia lona ofu tele, ona ufitia lea e ia o ia i le ie talatala ma nofo i le lefulefu. Tatou tatalo mo le Agaga Paia. Ua matou laulua fesilafai i le manuia mai lau afio le Atua lo matou Tama. E a lenei aso ma lona faamoemoe, o le aso sa lupe, sa taumate i le ete pe tua ma ni a, a ua o matou molimau i lou faamaoni o lou aao taitai, ua mafai ai ona faataunuuina. O le ala lea ua matou muai saili atu ai e ala i le tapuaiga, auā ua matou mautinoa, e le nanea o se mea matou te fai, pe a aunoa ma lou faatasi mai. Afio mai e ala i lou Agaga Paia, e te aiaina o matou loto ma agaga, manuia ai lenei faamoemoe, sili ona o matou iloa ona tapuai i lau afio ma le faamaoni, maualuga ai le viiga o lou Suafa. Matou ole ma tatalo, e ala atu i le Suafa o Iesu Keriso lo matou Alii Faaola. Amene. O le a tatou vivii atu i le Atua le viiga o le a toina mai. Sua. paia a le Atua. Faaaogaina pea le faasinoga a le Tusi Faitau Aso o le EFKS, Tusi a Paulo ia Filipi i lona mataupu e 2, ou te faitauina le fuaiupu e 5 e faagata mai i le 11. Faafofoga maia i Afioga Paia a lo tatou Atua. Ia ia te outou foi lenei manatu o ia Keriso Iesu, o le sa uiga faatasi ma le Atua, e le i manatu ia o se mea e umau lona tulaga tutusa ma le Atua, a ua Sa atu o ia e ia Tutusa ma le Atua. A ua sasaa atu o ia e ia Sasaa atu o ia e ia O le manu Atua le E le i gata i lena. Faasuafa e le Atua i le suafa e sili atu i suafa uma. O le igoa o Iesu o le Atua Faaola. O Ia o le Faaola o tagata uma ma le lalolagi uma. Mai le faamalosi o Paulo. O a foi galuega lelei tou te faia Filipi, fai ma viiga o le Atua. Ia viia ai le Atua, aua ne i viia ai outou. Taua lea faamalosiau mo le faamoemoe o lenei aso, le tatou itumalo, ia outou ola i le loto maulalo. Ia outou faatuatua i le suafa o Iesu. Fai ma viiga o le Atua so o se mea lelei, so o se galuega tou te faia. A tou faia lena, ua outou ola i le amiotonu. E sao ma tonu ai so o se filifiliga tou te fai. Faaeaina ai aiga. Faaeaina ai Ekalesia, sili ona manuia ai le atunuu. Ia au ma aute o lenei aso, o outou o taitai faaolioli o le atunuu. Manaia le faataitaiga ua aumai e Paulo. Fai lea mo tatou. So o se tautai o le gataifale, a foufou e sii lona vaa i se alofaga, e faananau lona loto i le malu ma le lagi lelei. Peitai, e i ai peau fatioo, e i ai peau lagavale o le gataifale. E manaomia la le tautai e matapalapala. E manaomia le tautai e maualalo le loto e onosaia ai fita o le vasa. E manaomia le tautai e taula iā Iesu lona ola e manuia ai le faatautai. Ae afai foi e sisi atu lona vaa, e lē mafai ona galo le taliuta. Lau Afioga i le Taitai ma le mamalu o le Vaega Faaupufai, ua foufou e sii lo outou sa i gatai, aua le faamoemoe o le faalagamaea a le atunuu i faiga filifiliga. O meaalofa le talalelei mo le faamoemoe o lenei aso. Ia uli i le loto maulalo o lo outou sa. O le auala lena i le faaeaina, o le auala lena i le faapaleina ma le manumalo. Ia taula i le suafa o Iesu lo outou vaa. Po o a peau fatioo ma peau lavavale, o a faafitauli e tutupu i le au, le maluelue lo outou vaa. Ae i ai le isi ituaiga tautai e ese lava le toso gavaa na faaae ai le faiva. Ese le toso gavaa e ae ai. E ese le toso gavaa na amata ai le faiva. Ese le mea e ae ai. Ua galo le taliuta. Ua galo le tapuaiga. E lalaoa loa le liu o lona vaa, galo le taliuta. Aua ne i galo iā outou le tapuaiga. Afai e tuta i nuu lelei lo outou sa, ua sisi atu lo outou faiva, aua ne i galo le taliuta. Leaga e tupu lava le mea lena. E i ai foi nisi o faipule, se i tulou, see loa i le nofoa o le itumalo, galo le tapuaiga. E aeae loa i le manuia, galo le taliuta. E sisi loa lana ata, musu e faasoa. A o le feau, fai mai le aisi o le toeaina o le matou nuu i Savaii ou te le taua le igoa. A maua sau i'a, aumai se ta i'a. A maua sau mea, aumai se ta mea. A outou pale i le manuia, manatua le tapuaiga. O le taliuta lea sa faapulu lo outou sa, sa faamaunu lo outou faiva e ala i le filifiliga. Taula iā Iesu lo outou faamoemoe. Afai foi e manuia, aua ne i galo le viiga i le Atua. Aua ne i galo le mea lea. Faamua le viiga o le Atua, aua ne i viia ai se tagata. Ou alu atu i le vaiaso na tea nei ou te faatau i Apia, luma o le tasi o fale oloa, fai ai le finauga a nisi o toeaiina, e le ni tagata matua matutua tele. O lea ua saofai i le nofoa i autafa ma ou tau faalologo, o le a le auala paipa. Fai mai le anoso a le isi toeaina, Aua e te toe fai mai ia te au. Aua ne i e toe pisa mai. O auala lelei, o taavale fou, o fale tetele, o mea na na fai i le 20+ tausaga talu ai. Ae fai mai le tau musu tau le lagona a le isi toeaina, O le mea tonu lava lena lea ou te fia fai atu ai ia te oe. O lou nofonofo i le paolo o lou fale, Sau lava le fagavao fafa i lou tua. O lou nofonofo i le paolo o lou fale, sau lava le iliafi e sau fua leoleoa i lou tuafale. A ua ese loa ua ou maua le auala. Aua lea ua mafaufau. E taua foi le tautau o galuega lelei sa fai ma faatino. Ae aua lava ne i fevi'i ai. Aua ne i viia ai se tagata, ae maualuga ai le viiga o le Atua. O le feau lea o le talalelei mo le faamoemoe o lenei aso. Ia manuia lo outou faamoemoe, aemaise o lenei aso ma le tau faailoa mai o lo outou anavatau. Ua atili lou fiafia i lenei aso. Sue atu le pepa muamua, pito i luga lava le toe faatumauina o aga faakerisiano, oka se manaia. Faamuamua le talalelei e manuia ai mea uma. Ia ua uma le lauga. A ua ou toe manatua lava le fetalaiga a Iesu i lona ausoo. Fesili le Alii i lona ausoo, O le a so outou silafia? O ai au? Fai mai le tali a Petero, O oe o le Alo o le Atua soifua. Ona toe fai mai lea o le Alii, Petero, e le o ni au upu upu na, o upu a lou Tama. E paia e o le aofia le itumalo ma le faamoemoe o lenei aso, E le o ni upu a le tamai faifeau mai Nofoalii. O le finagalo o le Atua ua momoli mai e ala i Lona Agaga, e sufi ai le faamoemoe o lenei aso. Manuia le Vaega Faaupufai, manuia le itumalo, manuia Samoa o faafofoga mai. Ona o Iesu. Amene. O le a tatou tatalo. Le Alii e. Matou Tama e faavavau, o lau afio lava o le Atua lelei. O lou lelei lea ua tini tauao ai le faamoemoe o lenei ituaso. O matou faafetai i lou aao taitai, sa e tapuaaoina ai le soifua ma le ola. Faamoemoega sa feagai ai, a o lenei lava ua faaauau i le manuia ona o lou faatasi mai. Faafetai Tama, i le ola ma le malosi e faafouina, a o le auga ma le faamoemoe o lenei aso, se i o matou faalologo ma molimau, faalologo le itumalo ma Samoa, tapenaga aua se manuia o Samoa mo a taeao. Matou faafetai o manuia i matou uma i lou agalelei ma lau taitaiga. Faafetai i au afioga ua matou molimau ma faalogo, aoaoina ai pea lo matou ola Le taua o le loto maulalo e faaeaina, ma ia ola i le faatuatua i lou suafa. Faafetai i le galuega a le Agaga Paia e maua ai le malolosi, tupu ai le fiafia e maua ai le loto tetele i taimi e fesagai ai ma faafitauli o le ola. Sili le agaga faafetai ona o. Na tuua lona mamalu i le lagi, ae afio mai lava se i laveai ma faaola le tagata agasala. Tumau i lau afio lou lava viiga, nei e oo i le faavavau. Le Atua amiotonu e, e sese ma agasala lava i matou. Tele ma anoanoai o matou le atoatoa i ou luma. A o lau afio lava o le Atua o le alofa. Fanaunau atu o matou loto, faapalepale mai lou alofa tunoa. Le toto paia o Keriso na faamaligiina i le satauro, ia mamā ma magalo ai o matou sese ma agasala. Faamanuia i le faamoemoe o lenei aso. Faamanuia i le aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Mai lava i le taitai, sui mamalu uma, ia i ai lou agalelei ma au faamanuiaga. Tapenaga ma fuafuaga uma o faatatauga ua e silafia, tuliloa e lou agalelei lo matou. Faamanuia i le itumalo, tupu pea lo latou fiafia e auauna ma galulue e tautua, e le gata o aiga o ekalesia, aemaise o nuu ma afioaga, e faapea foi si o matou atunuu. Faamanuia ia Samoa atoa i le taape ai feau ma galuega o lenei aso, ia i ai lou agalelei le Atua lo matou Tamai. Auai mai lau afio e manuia ai le faamoemoe o lenei aso. Saunia faaleagaga i matou mo lou aso paia a taeao. O matou tatalo ia, tele pea tatalo le leoa i le loto o le tagata lava ia, e silafia mea uma, faia lou finagalo, ae aua lava o so matou loto faatauana. Ona o Iesu faaola ua ala atu ai la matou tatalo. Amene. Manatu le Manatu o le le leo faatauvaa o Alataua e fai ma fofoga taumolimoli. O lele susu atu le susuga i le Laauli le Malietoa, susuga i le Paria le Malietoa ma le Maave Eseese, ia o le Vaega Faaupufai a le Faatuatua i le Atua o Samoa ua Tasi. E faafetaia ai le galuega maeaea sa feagai ai ma lau susuga i le tausi Matagaluega po o lau susuga i le faifeau EFKS i Nofoalii nei. Ia, o lea ua e sui le lagi ma logologo atu le lagi seia faaifo mai ni manu, a o se amataga o lenei feiloaiga. Ia, e le tele naua se tala, o le tatalo, ia o lou atalii faaleagaga, ia, ia utupupu mai le lagi, faafulu mai i le lagi fulu o le segaula, ina ia utupupuina ai pea agaga o gaseata ma gaseata ua leiloloa. Ae faamanuia le Atua i lau susuga. Ia o le tatalo foi a le susuga i le Taitai ma le Vaega Faaupufai, ia maua lou malosi i le tino, ae sili le agaga ma le mafaufau, ia e tauave ai pea tofi ma tiute, aua lava le talaina o le finagalo paia o le Atua, a o nopiai ai, ia ma faafalelemalu ma faafaletuluia i le afioaga ma le paeaiga nei. Ia, e le o se totogi ae na o se O le meaalofa le susuga i le Taitai ma le Vaega Faaupufai, lau susuga i le Taitai o le Sauniga, $1,000. Ia, o le teutusi po o le meaalofa a le Vaega Faaupufai, $300. Ia, o lo o taulimaina nei le meaalofa a le susuga i le tofi faaolioli o Vaimauga Nu.1 o le Susuga ia Pauga Teomatavui Pauga, ia, i lua susuga i le Epikopo, ia, e 200 le isi susuga i le Epikopo, ia, e 200 le isi. Faafetai. Faamolemole, o le fesili e tuvale le fesili, pe i ai nisi susuga i auauna a le Atua o lo o i totonu o le Maota ma le laoa. Faamolemole pe tau mai suafa. Ia, aua le popole, o lea lava e saunia e lava tapena le Susuga i le Taitai ma le Vaega Faaupufai. Ia, o le susuga lea ia Levi. Ia, le susuga i le Tiakono Takoliko, ia, lau meaalofa lea. Ia, le susuga lea ia Lokeni, AOG, ia, lea ua i ai lana meaalofa. Masalo ua mapu atu ia lea vaega taua, ia ua tea foi fetu talimatagi i le lagi, aua se faapolo ma se faasagi, ia aua o tatou faiva ina ia manuia pea. Tulouna ia Maauga ma Nuuausala, e afifio ai Soaemalelagi o Tamalalagi ma i laua na faiga. Lalakai tofa le matua na togi ma lou toaiva. Ia, tainane oe le ulumoega o le matua fetalai, Tumua. Ia, ua paia foi ia Sagameauta, e lalakai ai, susu ai lau susuga Tanuvasa, o le laau na fausia, ia, i kulua ai Aana, ia, afifio ai le aiga Satuala, le aiga Faalagilagi, ia, ae alaalatai ai le fale Aana. Ia, o paia ia o le a nunu atu ia faatini o tausala. E aoga ona ou faapea atu ma le agaga faaaloalo tele, lea ua afifio mai le susuga i le Laauli le Malietoa, susuga i le Palitele le Malietoa, aemaise o le paia o Samoa ua poto i le Vaega Faaupufai, 51 sui faaolioli, ia ua afifio mai ma talaaa mai Samoa lava lea, ia o lea ua tapu vaetasi i Sagameauta nei. Ia, matou te ofo alofa atu, faatalofa atu i le suafa manumalo o le tatou Alii Iesu Keriso, i lou susu mai, sii mai le fale sigata, faamaloulou mai i le paia o le tatou itumalo i tupu mae, faletua ma tausi, saoao ma tamaitai, tupulaga talavou o alo, tama ma teine seia oo lava i alo ma nai fanau, ae a le tapuaiga mau a nai tama ma nai tina matutua ua pulapula lagoto le soifua, o nisi o lo o maimoa mai ma matamata mai maota ma laoa, ia o lo o po le fala ma ula le mulila ina ia manuia le faiga palota a le susuga ia Gaseata. Sau se taimi auliuli, ia ona to atu lea o so outou matupalapala e ala i le vagana fetalai, ia pe afai e taumulimuli ane pe a maea le tatou faamoemoe. Ia masalo tou te le fia faalogologo mai lava i se leo o la outou auauna. Tulou ia o maota tauave, ia ma ou pa, ou malae e te tausi, ia i le agaga faaaloalo tele, ia i le agaga faaaloalo tele, ou te valaau atu ai ma le faaaloalo, ia i vaega masani, tusa ai o tu ma aganuu, feiloaiga faapenei, ia o le a lalafo atu i tupu ma tamalii i le faafalepoluga ma le agaga faaaloalo. O lea ua maea ona utu popo vai o tautaialii. Ua maea foi ona tafi toelau puala o le taeao ma le aso. Taeao na liugalua ua aumai e le Atua. Lea na fitaituga ai le sui o Arona, o Tama Sa o le lagi, aua le feau folafola ma le finagalo o le Atua i lenei aso ma le tatou mafutaga. Tulaga la o le aso, tau ia ina ia pei o se fatu e pau i se eleele lelei, le feau o le talalelei, ina ia tupu ma ola. A o le lalaga o sa matou faamatalaga, o le a ou le toe apaapa i le laau felefele. Ua alofa atu, ua alu le taeao, leva ona outou faaaogagase. Paia o Samoa ua uma ona tofi, Tama ma Aiga, o Aiga ma Tama, le usoga a Tumua ma Pule, Ituau ma Alataua, Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti. E i ai lea o le manatu, o lea i aao o le tausiga a Tumua ma Pule, Faleupolu o Tofiga ma Faleupolu o le Loaloa o Samoa. A o le lalaga o sa matou faamatalaga, ina ne i fesili Samoa, po o fea sa utuvai ai le Aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. Ne i fesili ane. O lea ua outou toai taunuu i Sagameauta ma Ulupese ma Mulufusi ma ota tauave o le nuu lenei, e tua i ai le faatofalaiga i Maauga ma Nuuausala. Ia, o malae tauave o Samoa. O le mea lea, o se ava faatali lea. O se ava o le alii taeao o Aiga ma Tapaau, aemaise o le Ulumoega ma lona faleupolu, aemaise o le paia lasilasi o lenei itumalo Aana Alofi numera 3, o le ava lea e fai ma outou avaoso. Ae momoli atu malu i puega ua le pakipakia se tatou agatonu, pakipakia e pei ona masani ai si o tatou atunuu i ana tu ma ana aga aua aso faapenei, ona o le manatu ma le i le polokalame ua uma ona outou faataoto. O le mea lea, tatou ava magalo, pakipaki o tatou loto le alofa o le Atua, ua tau manuia ai lenei aso. Ia o sa matou tala lea ma le agaga faaaloalo, manuia lo tatou taeao. Ava. Fai mai le fetalaiga a le Atua ia Atamu ina ua fia atua le tagata. Atamu, fea o i ai oe? Fai mai le tali a Atamu, le Atua, se ua ou faalogo i lou siufofoga ona ou fefe ai lea. O le aso lenei, Aana Alofi numera 3, ua ou tilotilo atu i le maualuga o lo outou afifio mai, ona ou maalili ai lea. O le mea lea e faamalulu atu i le paia o le Maota, i le ee tafaifa o le paia o le itumalo, o le a le tatala lou ofu, leaga o mea nei e maalili ai foi le tagata. Afai sa outou silasila ananafi i le faamoemoe o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi ia Aana Alofi numera 2, fai mai le fetalaiga a le Faletolu, fetalaiga ia Sauvao, ina ua maea ona faalauiloa sui faaolioli o le tatou Vaega Faaupufai o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, a, se o tou maka pei ni maka o ni toa, se i tulou. A o le upu e vasaga tutusa lelei ma le upu na maua i le eleele ma le tupua lenei. Fai mai ina ua maea ona tapena le ulumoega o le tama o Tamalelagi, ona faapea ane lea o Tutuila ma Ape, ae tainane le matua ua togi ma le itumalo lenei, a, se ua maka i toa le tama. Ona faapea lea, ua maka i toa ma ua maka tumua le taeao ula ma le taeao galiugalua e pei o upu e fai eleele o Aana Alofi numera 3. Fai mai upu e fai i le tautai alii o le vasa faainuinu, a pa le male, e logo le talele. Ae fai mai le upu e fai i pitofanua o le Tagaloa, a pau le ua i le tuamauga, ona faailo lea o pitofanua o Funefeai. E ao ai la ona ou ta le tavai e fai ma too, sulua foi le too e fai ma kula e pei lava o upu e fai i eleele o le itumalo lenei. Leaga o lele ua ou fia fou le atupue, se ae popoe nei mea ane, ua sulaesea le mau a le alaifue. Ae ou te le i taia la kutaga nai falesoua, e pei o le upu i le maota o le Matautia. Pe ou te fagatului foi i Malo ua toese e pei o upu e fai i le afioaga o le Saausoalii ma le Toealii. Muamua lava ona ou paekapu le tupua, ina ne i teegia le uluga i le vaosa pe musuva foi le asa, e faigata lo outou eetia ma lo outou faaoloologata. Tulouna la le paia ma le maualuga o le taeao ma le aso lenei. O le fesili aisea? O le tali, leaga o lele ua lilifa atuvao mauga tetele. Ua amiami tuapapa le tai oooo o le masina atoa. Ua oooo tutu ma suefuefue le tai o Atoa. Ae a le maualuga o le taeao ma le aso lenei. Paia o Samoa, le a le oo i ai se faamatalaga le atinaga le valevale a le Malietoa. Leaga o paia mai lava i le matafanua seia paia lona sii o le fanua, ou te talitonu le tumua tainane le faautautaga i le faleaaga nai lou aao. O paia foi ma mamalu o le itumalo lenei e i ai so matou lagona, o lea lava e tau maua i so matou vaivai. A o le taeao ma le aso, o lele ua maea ona tuutuulima vai o Liavaa. Ua maea foi ona momoli lapalapa o malo ma momoli mea i faletui, aua le Atua ma Lona agalelei. O la matou tala, tau ia ina ia fuilua le taele ma le agovai, natia vaiali ae siuea vaiola, aua se faafofoga maua a lena itu o le tatou itumalo. Faapea lea o sa matou tala, o le taeao lenei ma le aso lenei, se ua moni a upu o le Tusi Sa. O le faamoemoe ua oo, e olioli ai le loto, e fefeke ai le puke, ae lololo ai ivi. Upu o le Tusi Paia e le sa upu. Ona faapea lea o sa matou tala ma le agaga faaaloalo, leaga o lele ua saua au i Fakaulufau, i le faaaloalo maualuga e ala i ava. O ava o faaeleeleaga ma ava o velevelega, o ava e fougata, o ava sa tu lafitai, o ava ua tele i ai tala ma upu a le atunuu. Atonu sa outou maua, maea lelei le taamilosaga i Salafai, o tala lava le gafa o le ava. Lea foi ua maea le itutolu o Sagaga, o lea ua oo mai ia Agalofi, o lea lava e tala lava le gafa o le ava. Ae pau lava le mea ia tatou maua, e pei lava le gafa o le ava, o gafa o aiga. A maua lava le ulugafa, ua lava lena. Leaga o le ava, o le ava na tupuga mai le tama o Suasami avaava. Po o fea lava la na afe i ai le ava, a o lou lagona, faatoa afe lava le ava ina ua taunuu i Maauga ma Nuuausala. Ae tainane sana mea uta lea ua lipoi ai upu o le aso lenei. Lea na ava taumafa ai le afioga a Kamalelagi, alo o Kamalelagi, faapea Soaemalelagi, e aiga Sa Tuala. Ia, lea ua i ai le taeao lenei. Ona faapea lea o sa matou tala ma le agaga faaaloalo ne i umi. Ia, sila alofi maia lau Afioga i le Taitaifono, lau Afioga i le Laauli a le Malietoa o le Tama Faasau, aua aiga e lua ma le faletolu. Sisila maimoa aua le afio o lau Afioga i le Papalii tele a le Malietoa. Ia o paia lava foi lea aua le aiga Sa Malietoa, Usoalii Saogalua ma upu ia oe Mago ma Luasiuolefanua. Ae tainane sisila matamata le paia o le tatou Vaega Faaupufai Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Se o tautala i le luma avasii lea ma le agai o Malo, na afifio mai ai le paia o le itumalo, paia aua le afio o Soaemalelagi, afio alo o Kamalelagi, afio le aiga Sa Tuala, afio Tanuvasa, ae a le matua na togi ma se faautautaga ia te oe le Tumua ma upu i le Faleaaga. Na i ai lea o sa matou tala, ia, o lea o le a ou taumafai e faamanusina atu, aua le sila faafogafoga a lau Afioga i le Taitaifono. Ia, ua 20 lakasi, ua 20 lupesiga, 50 avatugase, mago faala, ia ao le malae ua fau ma epa, ua epa foi ma fau ua tele, anoanoai ma o le a fai loa i ai le pule a le atinaga le valevale, ia aua o le pule ua lava ma totoe faamasausau se aumaga. Ia, e manuia lava mea e fai i lalo nei, o le faamuamua, o le ave le tatou faamuamua i le aufaigaluega, o tatou tama faasau o le lagi, so tatou gafagatau i le niusiga ae sema i le Atua aua le Atua ma lona finagalo. Avaga le ipu aua le susuga i le failotu, taitai o le sauniga. Taogai faamulimuli. Ia, ava lea o le ipu aua le susuga i le Kopo. Ia, ava lea o le ipu aua le susuga i le isi Kopo. Ia, e agatonu lava manu o le fesili, o i ai se isi faafeagaiga o tatou feagai i lenei aso? Ia, E i ai le lagona, ia e fai foi o faiva o pule, o faiva o faaaloalo, upu lava e masani ai tua i o, afai e fai au e lua, e fai foi ia Fatialofa. O le tea le avaga le ipu o le paia o le itumalo. Ia, tea lava lea o le ipu aua le afioga i le Taitaifono, afioga i le Lauli o le Malietoa. Ava lea o le ipu aua le afioga i le Fofoga o le Fono, afioga i le Palikele le Malietoa. Ia, e i ai so matou lagona o ava o totoe, ia o le a matou faataamilomilo i pouli nei, ia e fai ma ava oso i le faigamalaga. Malo mauava, faafetai ava molia, manuia lenei aso. Ia, faafetai mo le mauava. Lea ua topule topule, ia ua au lava le faasoa, e le gata o auauna a le Atua, ia aemaise foi o le itumalo, ia ma le paia o le faigamalaga, le susuga i le Taitai, ia ma le susuga i le Fofoga Fetalai. Ia, ona alualu lea suaga o le vaatele, e le mafai ona tuua ia faiva o faaaloalo, ia faiva foi o Malo. Ia, o le faaaloalo lenei a le Vaega Faaupufai i le ava sa maaumaau ma milimisia ai le paia o le itumalo i ona tupu ma ona ee, ia, e $500. Ia, e manatu ua sau le taimi tou te faafofoga ai i le auga o aute e tusa ai o le tuutuu laau faamanuiti mai o le Vaega Faaupufai a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, ia, ma lau atu ma le faaaloalo tele, lau susuga i le Laauli o le Malietoa, ia, susu maia. O le a le mea e le tuufaatasi ai ou ao, ave sau patipati faafeiloai, susuga i le Laauli o le Malietoa, ma le agaga faaaloalo. Faatalofa atu i le paia maualuga o le tatou itumalo ua tatou aofaga potopoto i lenei foi taeao na liugalua. E manatu o lea ua maea ona faafulu le lagi, faalele le lupe o le talalelei o le faaolataga. Saunoa i ai le Taitai o le Sauniga aemaise le talasa lea. O lea foi ua tautau upega lauga, faaifo le naloa i ona tumafa filimalae aua la outou fatuaiga tausi, faleupolu o tofiga le tatou fesootaiga i le aso, aua foi taeao ma aso faapenei. Manatu lea o le a ou le toe faloina le afaloloa, o lea ua maea ona tuumatamaga ma tatou faailo lupemua aua le tatou va nonofo ma le va faafeagai ai. Falelua e o le tatou itumalo, Aana Alofi Nu.3, ofo alofa atu i le agaga faaaloalo. Paia i lo outou falelua Leulumoega ma Nofoalii, ia o paia lava e tumau aua Maauga ma Nuuausala, Sagaleuta nei. Paia le mea e afio ai alo Sooaemalelagi ma alo Tamaalelagi. Afio ai foi le Agatonu, Alapia, ia ma le Toaiva. Malu o lea e susu mai le Tumua ia Leulumoega. Ia, tainane foi lenei itu o le vai, le afio o le Afioga i le Laau na Fausia, tulua i ai Aana, Fofoga o le Vai. Ia, tainane le paia o le tatou itumalo i le nofo ituaiga, tainane le Faleaana. Manatu lea, o le a faafale se upu. E le soona fetaaloloai Samoa, e ala ona fetaaloloai i ona gafa ma ona aiga ma ona sootaga. A lea ua tatou tapuvaetasi mea uma i le tatou sootaga ma le tatou aiga taulagi i le Atua aua le tala lea. Nofonofo lava ma matau lenei fale, lenei maota, a tatou fesilafai muamua ai foi i le tatou itumalo. E tatu lava le too ma tepa i le ata ma manatunatu le tatou faigamalaga. Aisea? Sa tatou faatasi ai ma le foi na taitai le sauniga ia Reverend Tupou Tanielu. Sa na momoli lapalapa o Malo i lea aso ma tatou tatalo i le Atua ia umi le ola. Peitai o le tatou ola e puleesea. Momoli ai le faafetai tele i le faamanatu lau susuga Reverend Kulesa Tavalagi, ona o lau faamalosiau vaeane o uso a faafeagaiga taulagi. Faafetai foi o lo o vaai sulu o le tino o lea e tumau le soifua laulelei i le paia o le itumalo i ona tapaau ma aiga, tainane faleupolu o tofiga. Leulumoega, faamalo faafetai. Ou le vaai atu i si ou tinā ia Tanuvasa. Ia, le afioga i le alii matua, Lefine. Ia, talosia a o e maimoa mai le TV, o lea ou te alofa tele atu. O fea lava le mea o e maua mai ai lenei faasilasilaga. Lo tatou itumalo, o lea ua matou toe savalivali mai. Le aiga lea na ave i ai la outou faatuatuaga. Na outou filifili ai Tanuvasa Gaseata Valelio lea, tatou te o e fai le Malo. O le matou omai i nei, o outou o suli faavae ma suli moni o le tatou aiga. Aisea, o i nei le maota lenei na fai ai a tatou upu. O le a le tatou mea e fai pe a aumai le faatuatuaga a Samoa? Tatou itumalo, momoli atu le agaga faafetai. Faafetai la outou tatalo, faafetai lo outou tapuai atu, faafetai lou faanonomanu atu. E le faigofie le tatou malaga. Aisea? Na tatou fetaiai lava ma faafitauli mai le amataga e oo mai lava i le taeao lenei. E pau lava le mea lea tou te silasila mai ai o lea e toe fotuai ai taeao malama, o le alofa ma le agalelei o le Atua. Faamalulu atu le tatou itumalo i le tulaga ua faaiu i ai lenei nofoaiga, ona ua matou toe mau eseese i le ala. E le o se mea lea na manatu i ai, silafia e le Atua mea uma. Aisea? E faigata la outou faaaloalo, faigata le faaaloalo a Samoa. Peitai, ua fai atu, fai atu lava, ua siliga taliiseu. Ua sala lava uta, ua sala foi tai. Faapea lea matou le tau le pua ma lafo. Matou manatu, tatou mai pea i inei, Mauga Manuausala ma Sagameuta e fai le isi tonu fou. Po o le a le isi amataga fou o le tatou aiga mo le lumanai. Afai ua le maua i Tiafau se tonu, foi mai i le atunuu. Foi mai nei tatou feiloai, aisea? O outou o lo o i ai le pule atoatoa o le filifiliina o matou tagata faatauvaa. Ae matou faamalulu atu lava, faamalulu atu, na e tou te silafia, e leai se iota o mea tasi tou te le silafia. O tu lava ia ma aga o upufai o Malo lea ua i ai lenei vaitau, ua malosi le tupe, ua malosi le power, ua malosi le saili i isi auala. 30 matou lea e totoe i le Vaega Faaupufai, e aafia ai ma le Afioga i le Fofoga Fetalai ma le Sui Fofoga Fetalai. O le numera atoa o lo o i ai le fulisia o le Palemene. A la le mea ua i ai? Ia ua tatou o lava faapea ua tauave i latou o lo o i ai le fuainumera laitiiti mo lenei taimi. Matou le manatu aua le faataumatao. Tatou saili i lalo malo. Afai ua sala uta, ia tonu loa tai i inei i le aso lenei. Foi mai inei, foi mai inei i le mea o lo o i ai. A mai Mataiva, tatou foi i le mea o lo o i ai le Vaimagalo. O i inei i le taeao ma le aso. Faapea ai se tala a le tatou itumalo, ua matou onosai lava. E le faigofie le oo mai lava i le taeao lenei o tauaveese le tofi o le Fofoga Fetalai. Lea tou te silasila i ai. Aveese uma matou Minisita e toafa, aveese ma Minisita e toa-15, Minisita Lagolago e aafia ai ma Gaseata. Ia, o le a le mea o le a faapea ai ona fai? O mamalu ma paia o itumalo. Ui o lea, ua matou le manatu i ia tulaga. Fai pea le agaga o le loto maualalo ma saili malo. Fai loa le tonu, tatou foi i le atunuu. E i ai le taeao ma le aso lenei. Paia o le tatou itumalo, o le ala lea o le matou fai atu. E tu lava manu, ae le tu logologo le tatou galuega. E ui e itiiti le tatou taimi na faaalu ai galuega mo le atinae, ae itiiti, ae itiiti le agamea. E le i uma le tatou nofoaiga, a o le 3 tausaga na tatou faatulaga ai, toe 2 tausaga. Peitai, ia o lena ua ou fai atu. O ananafi ua faasaga i tua, ma e le toe fia manatua. Aisea? O le Malo na fau e o tatou matua, o outou tuaa ma matua. Aua ne i vale tuulima, aua ne i vale tuulima tulaga tofi ua uma ona tofi le atunuu, e i ai le taeao ma le aso. Le Ulumoega lea ua e silasila mai i le auvaa fou lea, leaga so o e sa e i ai foi i le tatou auvaa. Lea ua tulai atu le Alataua, o le tofi faaolioli aua le Alataua i Sisifo, susuga ia Seiuli. Folafola Ava le sui mai Faasaleleaga Nu.1 aua le Falefia ma le Fale Salafai. O le faleaoga i inei. O i inei e aoao ai le savali, tu ma le aga ma le tautala, o lea e i inei le tofa a Leulumoega. Matua atu i ina, aisea? O le tatou faavae e 11 ia pou. Fetalaiga a Leulumoega, Susuga Lufilufi, Susuga Tuisamau, Vaa o Fonoti ma le Aiga i le Tai, Tumua lena. Pule lea ua taumafai mai po o le a se vaavaai ma se tilotilo. O le va faafeagai ai lena e tausi ai faleupolu e tausia Samoa. Afai foi la o le a sa outou silasila ma sa outou faalogo, e taumafai ina ia mauiumaea, tapena atu i le aso ia o i Tiafau, ua atoa le tino o le tama na moe i le ana. Faapena so matou lagona, ae matua mai nei, aisea? O Maauga ma Nuuausala, o malae o tofiga aua le va faafeagai ai ma Tumua. Tatou aiga, ia, o lea ua matou toe omai ma le isi foi tatou manifesto. Ua uma ona fai le tatou manifesto muamua. Uma, la le tatou tali na fai, la le mea tatau na fai ia lelei ai Samoa. Lea na tatou malilie o le a fai le tatou poloketi e tautua ai Samoa atoa ma le atunuu atoa. Tofu le gogo ma siana i'a. O se taimi muamua lea faatoa fai ai se faasoa mo aiga uma o Samoa. Na tupu nei mea i taimi o nai o tatou matua ma tuaa, o le tali, e leai. Ae amuia le tatou vaitau, le tatou itumalo, Aana Alofi Nu.3, ua maua se mea mo le tatou augatupulaga. Pe itiiti, ae itiiti e le ana mea. Po o sau fao, po o sau samala, po o sau sapelu, po o le a lava le mea na maua, a ua amata ona tatou savavali e tali faamanuiaga mo le lumanai. Ou te talitonu, o lea sa Taitaifono o Tanuvasa Gaseata le tatou poloketi. E leai se poloketi lelei e fai loa atoatoa. E i ai faafitauli, e i ai foi luitau. A o na luitau uma, tatou te savavali ai i le lumanai e faafoefoe ina ia lelei mea uma. Tele ia o atugaluga mai isi itumalo. E i ai itumalo lelei le faafoe, e i ai itumalo matua leaga le faafoe. Aemaise lava itumalo e le i lalago le Malo. Na o itumalo lava o lea e i ai sui o le tatou Aiga FAST, ou te talitonu, lea sa lelei, aisea? O le tatou pepe lea. Tatou manulauti lea sa vaai ma fai faalelei. O a la ni mea na lelei le faatinoga, faafetai i le Atua. O a foi ni mea le i uma, lava pea le lavapapale o le tatou aiga ma onosai. E i ai ni mea le i faia, e i ai le taeao lenei. Ou te le toe tau faamatala a outou atinae. Aisea? O le mea lena e pule ai outou. E ui i le tele o upu ma tala taufaifai, a lea ua uma mai fafo le tou $3 miliona. Ua uma i fafo le $3 miliona. Toe 300. Toe 300. Aisea? Ia, na e tou te silafia. Tatou itumalo, ia outou onosai. O le tatou Malo, o le Malo faaauau ona atinae. I le finagalo o le Atua ma le faatuatuaga a Samoa, ua manatu ai le tatou aiga, tatou talanoa, o le a toe sii le tatou poloketi miliona ma faaauau. Afai sa lelei ma matagofie e aoga ma maua ai ni mea lelei mo aiga mo le atinaeina, ua manatu o le a sii i le $2 miliona le tatou atinae. Ia, e le tau fai atu, leaga o lea ou te talitonu o tatou e ona le poloketi. Upu sao, o le tatou pepe lea na tatou mafaufau ai, o le a le mea e ese ai tatou ma isi faigamalo ua tea? O le mea lea, ave sao le fesoasoani i lima o e sili na manaomia. Lea la ua tatou taunuu mai, e ui e le i uma le tatou nofoaiga, toe 2 miliona le tou tupe, toe 2 miliona 300 afe la i totonu i o. Taatia mai laia, leaga lea ua faataatia le polokalame fou, 2 miliona i le tausaga, 10 miliona i le 5 tausaga. O lona uiga e tatou te tapenapena ina ia aua ne i toe satia le tatou vaa ma toe faaselemutu foi le tatou faigamalo. Pei ona ou fai atu, te musu e toe foi i tua po o le a le mafuaaga. Tasi lava le mafuaaga ua faapea ai o le sailiga o le amiotonu, lea na tupu ai le faaletonu. Ae ou te tatalo i le Atua, i se tatou faigamalo fou i le nofoaiga lenei, e le toe tupu se mea faapea i le tatou nofoaiga. Ua uma foi ona ou tatalo i le paia lea o le 51 itumalo lea. O ananafi e aoao ai le lumanai. O latou na e na matou galulue ma fufui faatasi lima, ae uma ane, e ese mea la i mafaufau o isi. Ui o lea, ua folo lava le oona ae savavali i luma, ma saili lava le amiotonu. E i ai matou e toalua 20 lea e totoe, ma le 31 o lea ua afifio mai. O le a outou silasila i ai i se taimi ia i latou, paia lea o Samoa atoa. 2 miliona, Aana Alofi Nu.3, lea ua tatou tapena. O a ou te finagalo ai, silasila outou, na le lua nuu, Leulumoega ma Nofoalii. Se i silasila i ai, amuia outou. Tolo Savaii, 10, 7, 8 nuu. Lea faatoa matou ese mai ma le isi tatou nuu lea tuaoi i ia Aana Alofi Nu.2. Ia, e ui lava ina le lagolago mai i le la nofoaiga, a la ua ave i ai le faamanuiaga. Ia talosia ia. Talosia ia le faamoemoe o Ape ma Aiono. A o lau vaai i ananei, ia pei ua mumu atoa ea le itumalo. Tatou itumalo, tatou faapena ona fai. Te le toe fai atu. La ua outou silafia le mea e faaalu i ai a outou seleni. Pau lava lea o le tatalo, ia fai faamaoni ma fai ia ofi uma tufatufaga o mea uma. Tautuana le galuega a le Atua. Te le tau fai atu, mea uma e finagalo i ai le faaleleiga o tatou falesa, o a uma mea o totoga o le ekalesia, na ia outou tali. O a uma foi mea mo tulaga o falekomiti ma mea eseese, na ia outou tali. Fale aoga mea uma, na ia outou tali. Ua lava ma totoe le tou paketi. O lau upu lava lea, e le mafai ona fai atu aua o le mea sao lena lea e tupu. O lona uiga, tau na uma atu le tatou paeaiga lea e i ai nei, ua sausau auloa uma luma o le aualatele i le tou itumalo. O le tatou itumalo, o le itumalo tu auala faatusaina agai mo le afifio mai o Malo mai fafo. O le matou o foi i Savaii, e pasi atu ai nei. E matua tele le tamaoaiga i le lumanai i mea faatau i luma o le auala. Aua e miliona taavale aso uma, aso uma, 24 itula e feoai lava tagata i le ao ma le po. O lona uiga so o se mea e tuu i luma o le auala, e taulia mai tou te le toe tau afifio i le maketi. O le tulaga i le taumafaiga fou lea ua fai nei, o lea ua i ai le tatou $2 miliona i poloketi aoaotetele mo le manuia o tatou atinae tetele. A o le poloketi lea ua amata ona aumai i totonu mo tatou, o le manuia o aiga taitasi. Tama, tina, fanau. Tatou o muamua i le tulaga i le mea lea o le faamanuiaga o tamaiti aoga. Tamaiti faamanuiaga o tamaiti aoga. Amata mai le aoga amata, tau le primary, tau le kolisi. O le a aooga fua, togi fua faiaoga, ma taumamafa fua tamaiti. Meaai. O le faiga o mea lea o meataumafa, o le a feagai ma le fono faavae, ae galulue faatasi le fono faavae ma le komiti o aoga ma matua ma latou uma e aafia i le tulaga lea o le o e fai faalelei meatausami mo tamaiti. O le taimi lenei, ia, o lena e alu lava si tina talatama e fafaga lana tama, pe aoga amata, ia po o le aoga tulaga lua, po o le primary, po o le kolisi. A o le faamoemoe lea ua taumafai e fai, e fia aoga i totonu o le tatou itumalo? Ono, ono, ono primary pe secondary po kolisi. Ia, o le tuualalo lava ia i le tulaga o le mea lea e faamalamalama atu. Leaga o le totogiina o aoga, o lea e matauina, na ona tau e aooga fua, a o la e ao lesitala ma isi mea. O la e tigaina matua e fai isi mea. O lea ua ala ona sii le tatou miliona, o mea ia. Ina ia gaaioi faatasi le pule mamalu a alii ma faipule, le komiti aoga ma le komiti o le fono faavae, ma pulenuu ma tina e omai e fai faatasi le tonu. O le faamoemoe, ina ia mafai ona fai lava le faamanuiaga mo aoga uma i totonu o le tatou atunuu. Faataitaiga, aoga amata. Aoga amata, a faapea o i ai ni aoga amata i nei i le tatou itumalo, e fia? O le a totogi uma i lalo faiaoga, fai meataumafa ma maaoga fua tamaiti. O le polokalame lea o le a faatino, e fai lelei le polokalame i le va faafeagai ai o le Malo ma le Fono Faavae, ina ia matua aumai taiala lelei e vaai ai le itu tau aoga i mea ia, ina ia matua fai lelei le faasoa ia taunuu uma le faamoemoe o le Malo, ia maua meataumafa a tamaiti, aoga fua tamaiti ma vaai faiaoga. O tatou tinā, tinā matutua, tulou lava, tinā ua sinasina le soifua, ma tinā talavou, ma tinā laiti e le i faiaiga, o le faamanuiaga mo outou, o le taimi tou te maitaga ai. Ua ou vaai atu ua tou le toe fia maitaga. Faafofoga lelei mai tinā, faafofoga lelei mai tinā i le mea lea ma outou. So o se tinā e amata atu i le aso ua afuafua lona mai. Amata atu, tasi masina, lua masina faasavali i luga. A manuia le tatou Vaega Faaupufai, e vaai fua lau fomai ma talafua au vai. Muamua. Ona tausi lava lea o lou mai lena, seia aulia le 9 masina e tuueseese ai oulua ma le pepe. A fanau lau tama, alofagia e le Atua, ia faamanuia, ona tapena lelei loa lea o le tamaitiiti lea e maua lana $200 pe a fanau. A o le $200 lena, matou te fautua atu, vaai lelei i ai lona pepa fanau, e papatiso lelei ma faaulufale loa i tulaga o le faiga o tatou tui puipui, ma sauni loa e savali i le aoga faataitai. E i ai tatou fanau na e tou te silafia, e i ai lava mea ia e tutupu i totonu o aiga, toeitiiti lava leai se aiga e le tupu ai. Mo tatou fanau teine e fananau ae le i faia ni aiga. Ou te talosaga atu e le aoaia e Laupua Tamafaiga o le galuega lena o le galuega a matua. Ae tatou liolio lava, leaga o le faatupuaga lea o le tele o faafitauli o lea e tupu nei i le Samoa Victim Support. O fanau e fai fanau, ae toe nonofo ma isi tagata faapena ona tele ai lava lea o le faafitauli. Ae na ona faapena atu, na ia outou tinā le faataimuaga. A uma la na maua le $200 lea, na maua loa lea o le tai $100 i le masina mo le tausaga atoa. Tasi le tausaga, 2 tausaga, 3 tausaga. E 1200 le tausaga e tasi. A uma loa le 3 tausaga lea, e maua lau $3600. Faaopoopo loa i ai ma le 200 lea na avatu ia te oe mo le pepa fanau, 3800. Tinā, faafofoga lelei mai, faafofoga lelei mai. O le $100 lea, o le 100 e agai sao lava i le vaaiga o le pepe. E le o se bingo, e le o se omiomi, e le o se ponesi, na ona ou faapena atu. O le mea sao lava tatou te agai ai aua le atinaeina o le tamaitiiti lea. Aisea? Ia o tatou mautinoa e le gasegase le tamaitiiti lea. Ua outou iloa le mea lenei o le 1000 aso muamua o le tamaitiiti pepe, o aso sili lana taua i lona olaga, leaga o le aso faatoa faalogo ona taliga, faatoa ona vaai ona mata i le lalolagi ma pupula ona mata i mea uma. E taua le puipuiga ma le sao o mea uma. Aua le feei ai, aua le sasaina, faafilemu, aoao malie. O le tamai tagata laitiiti o lea faatoa mu'amu'a lona soifua, tausi ma faapelepele ma toto i lona loto le alofa, faamafanafana i le va o le tinā ma le tamaitiiti lea. Mafai ona tui puipui. E tatou te le toe fia oo i le taimi o le misela, na afe ma ona tupu fanau na maimau. Aisea? Ua le iloa po o ai o le a tuuai ai. Ua le faia e le Malo tui puipui. Mumusu tinā e fai tui ona ua feoki tamaiti i le tui sese. Tatou te le toe fia oo i le mea lea. O le mafuaaga tonu lena. 3 tausaga, tinā, 3 tausaga. So there's no excuse e toe mai ai le pepe lea. Lea ua vaai fua le fomai, talafua vai, $100, te le iloa la po o le a le isi mea o le a tupu. Lea ua atoa uma lau faasoa i le tulaga o le vaai faalelei ma le puipuiga o le tamaitiiti lea ina ia oo lelei. Matua ua uma le 3 tausaga ua maua lona malosi, savali loa i le aoga amata. Lea ua uma ona ou fai atu. E uma loa lona penefiti lea i le 3800 i lona 3 tausaga, savali loa i le aoga amata, amata foi isi ana faamanuiaga i ina. Aoga fua, ai fua, togi fua faiaoga. O le tatou Fono Faavae, tetele lava suiga ia o le a fai i lau Afioga i le sui usufono Tanuvasa. O le a faalautele le pulega o le tatou Fono Faavae. O le a faalautele ana matafaioi, tulaga i le vaaiga atoa o le atinae o le itumalo atoa. O pulenuu ma sui tinā, e le toe o atu i Apia i le Matagaluega o Tinā ma Tamaitai. O le a lipoti sao lava i le nuu e ala i le faipule ma le Fono Faavae. Lona uiga o le tatou sui tinā ma le sui tamā lea i inei, e le toe faatonua mai Apia e le Ofisa o Tinā ma Tamaitai. E aumai sao lava i i le mea o lo o i ai le tatou Fono Faavae ma le tatou nuu e fai faatasi le galuega. ae faaauau lava le latou matafaioi i mea e tatau ona faaauau. A i ai ni matafaioi tou te manao e fetuunai, fetuunai, ia fetaui ma tu ma aga o le tatou galuega e fai i tua i mea masani ai. Faafetai i pulenuu uma ma sui tina uma sa galulue i lenei fia tausaga. Leaga pau lea o le galuega sa fesootai ma le Malo. Pau ia o tagata sa fesootai sao mai le Malo o pulenuu. Ai se mea na logo lea o pulenuu faatoa logo le nuu. Taimi lenei, o lea ua fau a tatou fono faavae. O le fono faavae, o le nofoaga tutotonu lena e atinae ai le itumalo i le va o le Malo ma le itumalo. E le toe i ai se masalosalo, o mea uma tau le itumalo, this is your center. Atinae, mea uma, siosiomaga o a uma mea, o i lea e saofai ai le Taitaifono ma le Komiti e soa le pule. Lea foi e i ai faafeagaiga taulagi ma latou uma, o ifo laia le itumalo e fai e outou le tonu. Pau lava le mea a le Malo lea ua faavasega atu, $2 miliona, o ifo laia e fai le tonu po o le a le mea e fai, po o fea le mea e faamuamua, o le a le mea e tuu, o le a le mea e fai. $10 miliona i le 5 tausaga. Se i silasila i ai le tatou itumalo, tele ma anoanoai le faamanuiaga. Pau lava lea o le tatalo a le Malo, tautuana. O le tatou atinae, o le atinae a tatou. E le taua faapea o ni mea a le Malo, e leai, ou te fautua atu, o ai e ona le Malo? O le tatou Malo. O lo outou atunuu, o tatou tupe. E le toe mafai e le Malo ona gaoioi na o ia. E le mafai. Lea ua ou tautino atu. Aso ia, seiloga e malie le Kapeneta faatoa fai se tou auala galue. Seiloga e malie le Kapeneta faatoa fai le tou taligalu pe toso le tou vai pe toso le tou paipa po o le eletise. Le taimi lenei, o lea ua outou faia e outou le tonu mo outou e manuia ai outou. A lea ua aumai le tupe. Tatou itumalo, e le mafai ona sese upu ia. $10 miliona i le 5 tausaga lea o le a sau nei. O le a sa outou silasila ma vaavaai pe a lelei le faasoa i le isi 5 tausaga o le lumanai. O le a le mea o le a tatou oo i ai? Na ona matou faapena atu. E faigofie le galuega a le Malo pe a omai le Malo e asiasi, o lea e lelei uma mea i le tatou Fono Faavae. Leaga la ua fai mai le isi aualii, tulou lava, pau lava le mea e manao ai, tufa tupe. Tuu le mafaufau, pau lava le mea, avatu le $500 i lou lima. Tatou itumalo o le manava. Uma lona ai, na iloa loa le isi mea o le a toe savali i ai. A o le agaga lea e avatu, $10 miliona, o le atinae e fua mai pea ma fua mai pea ma fua mai pea. Faatoaga, faigafaiva, lafumanu, faleaoga, aoga, mea uma a tamaiti, e fua le atinae. A lea e faapea mai, o le a le mea na ala ai ona fai na fono faavae? O le faamoemoe o le tatou aiga, ia atinae Samoa i le isi level. Ua uma taimi o tatou matua na o le pulenuu sa talanoa ma le Malo. Taimi lenei, 14 le fono faavae, 15 le faipule, faaopoopo i ai ma pulenuu ma ai toeitiiti 30 le aufaigaluega. Mai fea ia mea? Ua maua galuega fou. Ma tou faitonu, saofaiga a tina, tama, ia i ai uma e lufilufi le faiga o le tonu ia lelei. Ona alo lea, ona le pine lea na tatou taunuu i mea uma ia tatou te manatunatu i ai. A o le mea lenei o le fai mai, tulou lava, na o nei lava. Ona alo lea taeao. O le faamoemoe o le faatuatua matou te le i omai e tufatufa atu ni meaai ma ni i'a. Leai, aumai le upega i outou aao. Ou te fagota ai pea ma fagota ai pea ma ia outou loa, fai mea lelei mo le manuia o le tatou itumalo. Tatou, ua uma uma ona tatou o i taimi o tatou matua, e pupusa uma ugaumu taopopo o le tatou itumalo. Pupusa ugaumu taokoko, o toe i ai se mea lena i le taimi lenei. Sa tele a tatou maumaga ma mea sa ave i fafo ma mea uma. Ua a le taimi lenei? Ua tatou ola faalagolago i oloa mai fafo. E tu le pasi ae sii i lalo le taga alaisa. Sii le pasi ae sii i lalo le taga falaoamata. A faafefea o tatou fanua ma mea uma? Faafefea ona valu le popo e fafaga moa ma puaa ma povi ma mea uma. Sa tatou feola ma masani mai ai. Na ona faapena atu, o si au taualaga lena o Minisita o Faatoaga ma Faigafaiva. Fafaga ia lava moa, fafaga ia lava puaa, fafaga ia lava povi, e tou te tua i ai. A o le mea lea na tatou i ai, 30 tausaga talu ai, sii lava o le telefoni vili fanau la i fafo. Faamolemole, o le maliu o ai? Toe maliu foi. Toe maliu faalua, faatolu, faafa. Faalavelave, faaipoipoga, aso fanau. A le lava le tupe ua tatou o e fai le tusigaigoa, sue le fale o le faifeau i fafo, sue le hall. E le o fua i ni tupe galuega la e fai e tagata la i fafo. Usu le malulu. Ioe. Ae a, e aapa mai ai ia tatou. O le tatou taimi lenei, tatou nofoaiga lona lua lenei, tatou aiga, tau tatou tulai faatasi. Tatou o tagata osi taulaga, e le ola faalagolago, tatou te ola e faatino mea aua tatou fanau. Ma o le laasaga fou lea, le tatou aiga, a e alofa i lau fanau i le lumanai, lea ua maua le avanoa faaaooga, vaai, tausi ia popoto, maua galuega. Maua galuega lelei ma faatino uma ai mea na tatou mananao ai. Mea sa outou le maua ua nei i le Iunivesite. Tele o tamaiti e fail mai lava le lava le tupe e totogi ai pili. Se i vanaga le tagata ua faatamala lava ia, ona le tau lea o le faamoemoe o le Iunivesite. A manuia le tama lea, ua maua lana galuega, lea o le a sii totogi mai le $3.75 i le $6 i le itula. Mai le $3.75 lea tatou te o atu i totonu i le $4 i le $6 i le itula. E i ai isi tamaiti e le manao e aoga, manao e fai lana pisinisi. La foi ua maua le fesoasoani mo ia. Faapau lana lafoga mai le 27 i le 23% pe a faapea e fai sana pisinisi. Tatou o i le penisione. Faasolo lava le olaga, tatou te au uma le tauola au i le fagota. Tatou uma ia na pepe meamea na tausi mai le tatou poloketi. Te aulia loa lou 60 tausaga, maua lau faamanuiaga e amata ai. Talafua au vai, vaai fua lau fomai. Leaga la ua ou vaai atu i le faatosina a le isi aualii, e maua lau tupe pe a e 60. Ia lea o le a te i lava ua faamatua oe. Onosai. Sau lava lou taimi e te matua ai. Faatoa maua lau penisione pe a e 65 ou tausaga. A o lau penisione lea na tatou o atu i totonu o 150, tatou o atu loa sii i le 200, o lea ua sii i le 300. Tatou penisione tai 2 vaiaso ma tala, 65, tai 2 vaiaso ma tala 150 i le 2 vaiaso. Ia ona faasolosolo ai lava lea o lau savalivali. A e usitai ia tinā ua e soifua umi. Aulia lou 70 tausaga tala lau $500. 2 vaiaso foi ma tala. 2 vaiaso. Ia, ona tatou taupule lea, se i uma le tatou paeaiga lenei, leaga e fai mea faasolosolo tatou. Fai se isi siitaga o se isi penisione pe a aulia e le tagata lona 80 po o lona 100 tausaga. O tatou aiga, ua outou silasila mai i le tausala lea, o lo o faia tua gaoioiga e malamalama ai le tagata e lononoa ma i ai ona manaoga tumau. Nei tausaga e tele, e le i ai lava se penisione na faia mo nai a tatou fanau ma tina e fananau mai o lo o i ai ia manaoga tumau. Tatou atu loa i totonu fai le upu i le $100. $100 i le masina mo nai a tatou tagata ia. Lea ua sii $300. O le penisione lea e i ai nei a matua lea na tatou i ai i le $200, ou te iloa, tou te faatalitali uma le penisione a matua i aso ia. E le sese lau tala. A lea la, ua maua a outou tupe, lea foi ua sii ma le penisione a le aumatutua. O le a tele ma lava la outou faasoasoa mo le faasologa mo le lumanai. E i ai nisi o fuafuaga alualumamao a le tatou Malo e ese mai tulaga ia ua ou taua i le manuia lautele. O le malu o le atunuu, o lea e i aao o tatou itumalo. Ua tatou vaai i lenei vaitau i le tulaga lea ua tatou oo i ai i le tele o faafitauli i si o tatou atunuu. Fualaau faasaina, aemaise tulaga i le sauaina o tina ma tamaitai. O Tulafono o lo o taumafai e toe poupou ai le malu o le atunuu. Ua manatu e toe faatulaga Act. O le Tulafono lea e faamalosia ai le pule mamalu a alii ma faipule i a latou faavae faalenuu ma faavae tausi ai le filemu i totonu o nuu. Leaga ua le masino lava le mea lea o le va o le faamasinoga o tagatanuu ma le pule mamalu a alii ma faipule. Vaai po o fea le mea e tosi ai le laina e filemu ai mea uma i le aiatatau ma le pule a le nuu e malu ai le nuu. Lea la ua tatou oo tonu lava i le vaitau lenei, ua amata ona le mafai e le Matagaluega o Leoleo le mea la e tupu i Apia, o fualaau faasaina ma aisa ma isi mea uma. O fea la e malu ai le atunuu? Tatou te toe agai mai lava i inei i le pule lea i outou aao. O lona uiga, e tatau ona faamalosia faaletulafono le pule mamalu a alii ma faipule e fesoasoani i le Matagaluega a Leoleo ina ia malu Samoa i le tulaga o le mea lea ua sau i le taimi lenei. Ua matautia le mea. Ua matautia le tulaga maaleale lea ua tau vaai i fanau ua pasi fagupau e ula mea ia. Matua, e leai se isi pito i sili na lalata i fanau o outou. Tautuana ifo, tautuana ane. Le vaaiga o mea ia e muliai leoleo, muliai le faiaoga, muliai isi, a o tatou, le pule mamalu a alii ma faipule, fai loa tapu uma loa. Ou te taofi o le mea lena e malu ai le atunuu, a ia fai foi i luga o le Tulafono. O le ala lea e tatau ona lesitala lelei faavae o nuu. Tatau ona lesitala lelei aiaiga ina ia malu le faavae o le nuu. E uma augatupulaga, aua o le mea lea e i ai nei tatou te o lava e tuugutu. Ona uma atu foi lea omai isi augatupulaga fai le latou faavae ma ese atu ai lava mea. A na i ina le tofa, na ona matou tuumusu atu. O Tulafono, Tulafono nei o le pule mamalu a alii ma faipule, o lea e silasila i ai le tatou faigamalo e toe liuliu lelei pe a taunuu i totonu. Aisea? Ua tele faafitauli. Faamasinoga o Fanua ma Suafa, lea ua outou vaai i le Tulafono i pili e tolu ia na vevesi foi. Pili e tolu faatatope lea na fai, e lamatia ai o tatou faasinomaga, suafa, nuu ma mea uma. O la ua outou vaai, ua faasolomuli uma le tele o teuteuga sese ia na fai. 2020, la ua toe faafoi ina ia teuteu. E le i taitai uma le teuteuga o le Tulafono lea. Ona tasi lea aiaiga na fai i le faigamalo lea na uma nei, e o atu loa i totonu vaai le Tulafono lea. La ua teuteu, ae le i uma lava. E tasi le ao o le Faamasinoga, na o le Faamasino Sili, lea ua tatou toe faafoi i ai, ina ia aua ne i i ai le mea lea o le felautoa'i ma le mea lea sa tatou taumafai foi e fai. Lea na outou faafofoga uma i le saunoaga a le sa avea, la e avea ma Peresetene o le Faamasinoga i le taimi lenei, o le Tulafono na leaga ma le atoatoa lona tapenaga. O le taimi lenei, tatou te o lava e tapena i le mea e pito i sili ona lelei ina ia malu eleele o le atunuu. Tulafono lea le LTAR 8, LTR 08, lea foi sa pisa ai le malupuipuia o eleele o le atunuu. O le Tulafono lena ua o atu loa i totonu vailiili e tatau ona toe aveese, ona e i ai lona aiaiga lamatia i le matou toe tilotilo lelei i ai. Na ala ona fai le Tulafono lea, o le taumafai ina ua tetele aitalafu a le Malo. Na ala ai ona fai. A ua matou manatu e tatau ona toe vailiili. O fanua uma o le Malo lea e i inei i le tatou itumalo e le o toe faaaogaina, ua uma ona fai le tatou tala i le 2011 e toe foi mai i le itumalo. O le mea pito i sili lena na faamaoni e fai. Afai o eleele na ave i aso ia o tatou matua e atinae ai le Malo ae le o toe faaaogaina, toe faafoi mai eleele mo le tatou itumalo, ina ia mafai pea ona au i ai gafa o aiga ma le faasologa. O le aso lenei, e toalima i ai tamaiti ia ua lipotia mai ua maliliu le dengue fever. Tatou itumalo, e le mama le mea lea, faamaise i aiga ma alo ma fanau. Sa ou te le toe fia taunuu i se isi foi laasaga tai pei o le misela lea na tatou oo i ai. A o nei mea uma na tutupu, fai mai o namu i tafafale. O namu le le faamamaina o tatou tafafale ma le siosiomaga o tatou. O lona uiga, e tatau ona fai le tatou galuega faifaatasi i itumalo uma. Na ona faapena atu lau Afioga i le sui usufono Tanuvasa ma le tatou Komiti o Fono Faavae. A i ai se aiaiga faaletulafono ma mea nei a outou tou tupe, aumai ni fana afi ma ni fana asu e faga uma ai le gamu i le tatou itumalo. Na ia outou, pe tufa le motina a le aiga ia e faga ai foi le latou tafafale. Ae tatou te le faatamala i le mea lea, ua 5 alo ma fanau ua oo mai i le aso. A o le faamanatu lea e aumai, o tutupu ona o manu tau tuufua i mea o lo o le mama pe tatou te le o manatu mamafa i ai. Ae na ona avatu faapena ina ia faamama o tatou laufanua, lea ua i ai a tatou moavao ma mea uma, o a uma mea e tatau ona faamama, na ona faapena atu, ina ia aua ne i toe tineia i lalo nei faamai, fai o le misela, a ia lea ua toalima tamaiti. Faamaise, faamaise aiga ma latou uma o lea ua agai i ai le valaau paia a le Atua. $50 miliona ua toe ave i le faletupe o le Development Bank. Ou te iloa o le tatou itumalo le isi itumalo tele tele le aufaifaatoaga ma le aufaifaiva sa o nono ai tupe i aso ia. Na ona e alu lava toto lou maumaga 500,000 tiapula, e sau aumai le faletupe matamata, fua mai totogi le faletupe ae tuu lau tupe faasili. $50 miliona tauave i totonu e fesoasoani mo e manaomia le fesoasoani. $50 miliona e tauave mo le aufaifaatoaga ma le aufaifaiva e gaosi oloa auina atu i fafo. Lea lava ou te taualaga ua leai ni tatou meamata. Aisea? Ua tau leai se aumaga a tatou, ua ave uma tamaiti i fafo e tau le apu ma le moli a isi atunuu. A ua leai ni tatou tagata faigaluega. Toe tilotilo, toe vaavaai po o le a le isi mea e tatau ona fai. Ia ma le tulaga lava lenei, ia, o le taumafai e aputiputi oloa e taofiofi oloa auina mai fafo, lea tatou te ola faalagolago malosi ai. O le tatou moa lea tatou te talanoa i le taimi lenei, e 60 container moa i le masina lea tatou te taumamafa ai. E faataliga tuli lava le isi aualii. Ae outou silasila i le tele o le mea lea tatou te aapa i fafo e aumai ona o le tatou aai. Tulou lava, tatou tausami. Ae pei ona ou tatalogo Masefau, se o le mea masani ona fai, tapena au mea fafaga e te tua i ai ma tapena i ai ma taofiofi ai faamai le pipisi lea ua tele ma anoanoai le faamai ua gasolo mai. Tulaga i tatou falemai, ia e le tau fai atu, e le laitiiti le galuega o lea e taumafai nei. O le tatou falemai lea e i i, o le falemai e tatau ona toe tilotilo lelei, e tatau ona toe fai faalelei. Leaga o lea o le a toso fua le falemai i o i Faleolo. E le sese le fuataga na fai e matua na ala ai ona tuu le falemai i Leulumoega. Ona e fesootai uma mai ai le atufalega i Lefaga, ae se i tatou toe taunuu lelei i totonu ona fai lea po o le a le fuafuaga. Tatou toe vaavaai i ai. Faaleleia atili, a faapea o le fanua, vaai se isi mea o i inei e taumafai ai le mea. Pe a faapea o le fanua po o a nisi mea ia e poloka ai le faatulagaga. A ua manaomia le tulaga e tou te le toe tau afifio atu ai i Apia e tautuli atu ma tootua le mamao. Lea foi ua faasolo isi atinae i le falemai o Lefaga ma Faleaseela, tau fai isi tua i Falelatai. O mea sa mafai ona fai i taimi o tatou matua, a ua le mafai ona fai i le tatou taimi. lea o le a fai. O le a tatou toe agai e toe tapena mea na, ma e manaomia ai foi le lagolagosua a le tatou itumalo. Tatou taaloga, ia, e le tau fai atu. Tele ma anoanoai tama fanau a le tatou atunuu, $30 miliona. Silasila lelei i le pepa, leaga ua vave le tatou taimi. Ae o tino i tupe uma na o lo o faavasega e alu agai i itutino eseese o le tatou Malo e fesoasoani. $1 miliona mo le aai puapuagatia lea o le Samoa Victim Support. Ia na e tou te silafia e le tatau ona i ai se nofoaga faapea i Samoa. Aisea? Ua le mafai ona tatou puipuia le ola le migao ma le amio paaa a tama i a latou fanau. A lea ua sulufai i ai nei tamaiti. O i ina lea e mafua ai le tatou poloketi lea o le aiga. Aua o i ina e amata ai ona taavilivili le vaaiga o le aiga ma faapipii i ai ma le manulauti o le ola faakerisiano. Ia, faapea lea o se leo, tatou itumalo, ia ua alofa atu. Ua vevela le fala, ua alu foi le aso o outou faatalitali atu. O nisi mea o na e tou te silasila i le tatou pepa lea na avatu, e tele ma anoanoai le faasalalauga o tatou mea uma na ua tapena atu. A o nai mea maioio na ua avatu e tou te silasila i ai. A i ai ni fesili, a i ai ni mea tupito a le tatou itumalo, faailoa mai. Pe a faapea e i ai nisi mea tupito tou te silafia e tatau ona tuu i totonu, aua o le tatou anavatau lea, o lea lava e fau. E le uma. O le aoga Manoni, lea ua matou foi mai Savaii, uma le 20 itumalo o Savaii, ia lea ua faasolo mai toafia lea ua i inei? 9. 9 i inei ia tatou ia itumalo. O lea lava la e ao manogi mo le tatou anavatau lenei. E faapea lea o se tala, o le a outou silasila i le paia ma le mamalu lea o le tatou anavatau, o le tatou aiga Vaega Faaupufai. E tou te silasila ai ia ma outou matau foi, ia ma outou valaau i outou aiga e alofagia ifo tatou sui i isi itumalo. A o tanuvasa lava ia, ia ou te iloa e matou te o ma le mafanafana. O lea e afio mai Leulumoega ia ma tanuvasa le la, ia o tatou lena. Tatou itumalo, ua see le vaa o tanuvasa Gaseata. Ua uma lana 5 tausaga muamua. E tele le isi laasaga i tofiga mo le isi 5 tausaga fou. Na ona ou faapena atu. O matou uma ia e toalua 20 lea na tutū i le amiotonu, e le mafai ona aveese ma le manatu ma le lagona. Aisea? E le i o i ni mea e maua ai a latou tofiga po o ni tupe po o ni taavale. Faafoi lava mea a le Malo, ia ae savavali mai fafo e leai ni seevae. O le ala lea, paia o le tatou itumalo, se taimi ia ona avatu laia o le saunoaga a le tatou sui faaolioli. La outou talasa faafeagaiga taulagi, o le fatu lea o le aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Ia tumau le talitonuga e faavae Samoa i le Atua, ma faatumauina le soifua faakerisiano. O le fatu lena o le aiga. Na iloa lelei lava e le faigofie le faigamalaga. Aisea? O le a fetaui ma luitau, faafitauli. A na le taula i le Atua, ua leva ona tatagu isi. Upu sao, o le Atua o lea lava e fai ai le maluapapa. Leaga foi e le fou, ua uma ona tagata valeina e le isi Minisita le isi Minisita i le Malo. E le ni upu avane ai. A ua ou manatu, faatuatua loa i le Atua. Leaga lea tou te vaai atu i le sau o le upu vale, sau le taufaaleaga, se le o matua foi ni Atua. E i ai foi o matou vaivaiga. Ui o lea, o lea lava e fale le fale o le Atua le faamoemoe. Ia, ma saili i lalo Malo, tatou te maua ai ao ma iu o Malo. Ae usi maia le maimoa ma le silasila, o le tatou auvaa fou lea, 51 itumalo o Samoa atoa. Usi le maimoa ma silasila. Atia! Tuufaatasi outou aao, tatou fa sui mai Tumua. Itumalo Faleata muamua, tatou faafeiloai Manuleleua. Faletasala Talitau Tovale. Patipati mai mo le sui o le itumalo Faleata 2, ua au faalele Mary Faafouina Taeu. Patipati mai mo le sui o le itumalo Faleata 3, Paloa Louis James Towers. Tatou faafeiloai le itumalo Faleata 4, Ale Vena Ale, patipati mai, patipati mai. Itumalo Sagaga muamua, Samaina Kilisome Tulimatala Taulapapa, patipati mai. Patipati mai mo le sui o le itumalo Sagaga 2, Pata Ryan Schuster. Patipati mai. Tuufaatasi outou aao, tatou faafeiloai i le sui o le itumalo Sagaga 3, Sala Paulo Tualapoto. Tatou faafeiloai i sui tauva le itumalo Sagaga 4, patipati mai mo Tagaloa Tele, Pasi Oloa, patipati mai. Tatou faafeiloai i le itumalo Aana Alofi numera muamua, patipati mai mo Fesolai Apulu Tusiupu Tuigamala. Tuufaatasi outou aao, tatou faafeiloai i Aana Alofi numera 2, Ape Leulumoega Sofala, patipati mai. Tuufaatasi outou aao i le isi foi sui o Aana Alofi numera 2, Aiono Aleki Ekeroma, patipati mai. Patipati mai mo le sui o Aana Alofi numera 3, tuufaatasi outou aao, Agaseata Tanuvasa, Valerio Tanuvasa Peto. Patipati mai mo le sui o Aana Alofi numera 4, faafeiloai Afamasaga Leone Mati Masame, patipati mai. Tatou faafeiloai le itumalo Aiga i le Tai, Auapaau Mulipola Aloitafua Mulipola. Patipati mai sui o le itumalo Falelatai ma Samatau, tatou faafeiloai Teleiai Kristen Ausage. Tatou faafeiloai i le sui o Lefaga ma Faleaseela, patipati mai mo Masina Lupe le Atuavao Makesi, Masina Lupe Pisi. Patipati mai mo le sui o le itumalo Safata muamua, Anapu Sevetei Fuimaono. Tuufaatasi outou aao, tatou faafeiloai le itumalo Safata 2, Tupai Saimasi John Mathis. Patipati mai mo le sui tauva le itumalo Siumu, Tu Anasii Leota, patipati mai. Patipati mai mo le sui o Falealili muamua, Toelupe Maui Autele Ou Onesemo. Patipati mai. Tuufaatasi outou aao, tatou faafeiloai sui o le itumalo Falealili 2, Fuimaono Maiava Tito Asafo, patipati mai. Tuufaatasi outou aao, tatou faafeiloai le itumalo Lotofaga, Fiaola Iosua Lole. Patipati mai mo le isi sui o Lotofaga, Fuimapoao Talilagi. Jeff Onisemo, patipati mai. Tuufaatasi outou aao, tatou faafeiloai le sui o le itumalo o Lepa, Tupua Ioane Tupua, patipati mai. Tuufaatasi outou aao, tatou faafeiloai le itumalo o Aleipata Itupa i Luga, Taufua Taua Edmund Taufua. Tatou faafeiloai le sui o Aleipata Itupa i Lalo, Baotogo Rodney Chang Tamasese. Patipati mai faafeiloai le sui o le itumalo Vaa o Fonoti, Fuimaono Tui Vaitolo Ofoia. Tuufaatasi outou aao o tatou faafeiloai le itumalo Muamua, Moefaauouo Julius Akui Tafunai. Patipati mai o le sui o le itumalo Anoamaa 2, Toomata Nora Leota. Patipati mai. Faafeiloai foi le isi sui o Anoamaa 2, patipati mai mo le iu, Ioane Lamosi Telesio. Tuufaatasi outou aao, faafeiloai le itumalo Vaimauga 1, Pauga Keomatavui Talalelei Pauga. Patipati mai mo le sui o le itumalo Vaimauga 2, Tamaleta Taimang Jensen. Tatou faafeiloai le sui o le itumalo Vaimauga 3, Nonu Laulu William Mauia. Patipati mai. Ia ma le sui faaiu o le motu tele nei Tumua, le itumalo Vaimauga numera 4, tatou faafeiloai. Tonuu Fuamoli Amituanai Misi e patipati mai. Ia o sui uma na o le tatou motu tele nei Tumua, a le faiga filifiliga Samoa 2025. Pati la ia! Pati! Alu! Tue! Patipati mai faafeiloai sui tauva mo le itumalo Gagaifomauga numera 3, Laauli Malietoa, Polataivao Leulekea, Polataivao Fosi. Sui tauva mo le itumalo Faasaleleaga numera 3, Afioga i le Fofoga Fetalai, o Papalii Lio Oleipola Taeu Masefau. Tauva mo le itumalo Palauli 2, Afioga Leota Laki Lamosi Telesio. Sui tauva mo le itumalo Palauli 1, Fetuunai Mulipola Anarosa Ale Molioo. Tatou faafeiloai sui tauva mo le itumalo Faasaleleaga numera 1, Seumanu Saunoa i Malu Nuku Faimata Sua. Sui tauva mo le itumalo lava Faasaleleaga numera 1, Leatinaga Matafai Lavina Iiga. Patipati mai mo le sui tauva o itumalo Faasaleleaga numera 2, Magele Sekati Fioi. Patipati mai sui tauva mo le itumalo Faasaleleaga numera 4, Tea Toala Peato. Patipati mai mo le sui tauva o le itumalo Faasaleleaga numera 5, Hui Ii. Tauva mo le itumalo Gagaifomauga numera 1, Lavea Laulaua Folasa Solomona Paulo. Tatou faafeiloai itumalo Gagaifomauga numera 2, Foisala Umi Lilo Tuu Ioane Tuu. Sui Tauva mo le itumalo Vaisigano numera 1, Ati Fatimai Amituanai Malolo Tautofi Roma. Tuufaatasi outou aao, faafeiloai Sui Tauva o le itumalo Vaisigano numera 2, Tagaloa Leilua Tupou Afa. Alu, alu, e lauga. Patia! Faafeiloai Sui Tauva lava o le itumalo Vaisigano 2, Sua Le Sa Faavae Loli Timoteo. Faatipati mai le Sui Tauva itumalo Falealupo, Tuimaseve Poto Seumanutafa Fiu. Sui o le itumalo Falealupo lava, Seufata Eteuati Sulutolu, patipati mai. Patipati mai mo le itumalo Alataua i Sisifo, Taituave Seiuli Mataifele Valoaga Taititi Ona. Patipati mai mo le itumalo Salega Muamua, Patia! David Hunter. Patipati mai mo le Sui Tauva o le itumalo Salega 2, Leilua Sagato Karene Tofene. Patipati mai. Itumalo Palauli 2, Paolatane Fiu Iona Pao. Alu, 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 le lauma, le lauma. Palauli 2 lava, tatou faafeiloai, Fiu Paolatane Ponifasio Vasa, patipati mai. Tatou faafeiloai le itumalo Satupaitea, Asiata Tuasivi Setu. Patipati mai faafeiloai foi le isi sui o Satupaitea, Asiata Tavui Tafu Salevao Leoa. Sui mulimuli mo le motu tele i Salafai, faafeiloai le itumalo Palauli 3, Aiolupotea Misa Toni Aiolupo. Patipati mai, patipati mai mo sui uma na o le tatou motu tele nei i Salafai. Ua leva ou te le i toe vaai i se taika. A o lea foi faatoa maua mai nei i le Ulumoega ma Nofoalii, taika ma papalo. Sole, o le mea lea ou te vaai atu nei, o le matuai toatele lava o outou Savaii lea i inei, sole. Faafetai le Ulumoega o lou alofa i le auvaa mai o Salafai. A faaletonu loa foi e faatietie le vaa ma toe faafoi atu. Ia, malo. Tatou itumalo, o le a ea le matou tala o le a fai atu? O le fatu lea o le omai, se i outou silasila ma vaavaai ma aumai le tou faamanuiaga, la outou taulaga pati, ma la outou faamanuia, ma la outou sagisagi mai, ma la outou fiafia mai. Ia, o le faaulumaga lena o le a matou o ma matou. Tatou Vaega Faaupufai, ua faafetai. Ua malie mata e ua tasi lava oe. la outou pule lea, Aana Alofi 3, faafetai la outou faaaloalo. O le matou faigamalaga, o lo o matou omai faatasi lava ma nai o matou aiga, faletua ma tausi ia ma o matou taitoalua. E le mafai lava ona o tama ae tuu teine. E le mafai foi le agaga o teine e omai lava le mea e o i ai tama. E le o se isi lava tulaga o le mea lena e tou talie mai ai, e leai. O le mafutaga a tina, o lo o i ai le faletua o Tanuvasa ia Tevise. E ui ai ina pueia i mai o le tino, a o ia o le sui faavae o le mafutaga a tina. Mafutaga a tina se i tutu ifo i luga, ifo i luga se i silasila atu le tatou itumalo. O le mafutaga lena a tina, tausala o le aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Ioe. Nonofo loa i lalo te ua le iloa atu se isi o tau i. Aua le, aua le toe tilotilo mai ia Sinaifoa ma. O le faamoemoe o le tatou aiga o lena. E i ai lava se tulaga o le faamoemoega ia tatou maua uma le mafutaga fiafia mo le tatou aiga. Mo outou uma le i nei i le tatou fale lenei e le i lesitalaina oe le tatou aiga, e tatau ona tusi lou suafa i le tatou aiga. E $20. Lea na lesitala atoa ia tatou, lala i fafo le laulau. E pue ai lou ata, e maua ai ou tausaga, fai ai lou pepa whanau ma mea uma lava, e maua ai o oe o le tagata suli faavae o le tatou aiga. Lala i fafo le laulau la i fafo, a fia tuu loa lou aka i luga o le Google, ia ona e alu, na e alu loa lea i fafo. Ioe. O i ina, e mafai ai ona taua oe o le aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Ia, faaiu lea o sa matou upu faapea, o le a avatu le avanoa taua lenei. Te iloa lava e tele aso ae le lau aso. Paia o le tatou itumalo, aua tou te popole. Matou te le o seiloga e uma lelei lava tatou mea fai. Aua le popole. O le a matou tatalo foi i le Atua ia taofi le la i luga e aua ne i vave alu i lalo. A o le taimi lenei, ua matou manatu, afio maia lau Afioga i le sui usufono. Leaga o lo o faalupe pea oe o le tama o le itumalo, ia se i fai sau tala i le tatou itumalo. Tanuvasa, Gaseata, Valelio! Malie pule le tam ai me le o ia matou ia fia ia ai a o tuma le o ia me Ua fautua mai Tanuvasa ua tau le iloa atu outou. Lona uiga ua tatau ona fai le tatou meaai. Ia, afio maia lau Afioga i le sui usufono. E lelei, e lelei, Alii, Ua tatou fesuiai le tatou polokalame, ia, ona ua lagona foi le vaivai o le tino ma foi ona taligasua. Ui o lea, e le mafai lava ona tuua ai taga ma aga o lenei aso. O le a ou le toe apaapa i paia ma mamalu ma sa ma faigata o le tatou itumalo. Ua lena i ou aao, lea foi o matou lima. Ae tau ia ina sunui tonu le mata o le niu e tusa ai foi ma le tulai ma le agaga o le faaaloalo. Peitai e ao lava ona avatu se agaga o le faafetai tele paia ma le mamalu o le tatou itumalo. Aua la outou tapuaiga ma lo outou faiva tapuai pei ona i ai le matou faigamalaga i le matou tulai mai foi i lena taimi. Faafetai la outou pule, ia, faafetai la outou faatofalaiga. Ua matou faamalulu atu foi, o a foi se laga ua le tautamalii i la outou silasila, se tu ma se aga, ia, a o se gagana foi ua sipa le lamaga, ia, matou faamalulu atu ia o le tatou itumalo. E le mafai ona tau pe afai e le taunuu le tatou faamoemoe. Ae i lena 3 tausaga ua tuanai i le nofoaiga, atoa ai ma tatou atinae ua uma ona faatino. Faafetai i le tatou faigamalo. O le a taatia ia ia le lautele o le anavatau e pei ona... Ae o lau talanoa au ia i le tatou itumalo ma ona atinae tau ona faatino. E le i leva atu nei na aafia ai tatou i fautuaga ma lapataiga i galu malolosi po o le tsunami. O i na toe faamapue ai ma se lagona, aua a outou silasila i lea taeao, i lea afiafi, tuneva o le po, ia faapena ona tatou agai. Peitai, o lea e matauina, ia o lo o faaletonu lava tatou auala galue. A o se tasi lea o anava o lo o fuafua ma tatou tapena i ai. Pei e 3 lava nai vaega tetele o le tatou itumalo e naunau le taofi ina ia mafai ona faatino. O le falemai e le i leva tele atu na matou toe fetuunai ma le Afioga i le Minisita tauave. Ia, ua toe tafa le finagalo, ia e faapena ona toe faatumauina le tatou falemai i le tatou itumalo. Ae i ai a tatou galuega e tatau ona faatino. E i ai lo tatou galuega. O le agaga ina ia faatumauina pea pei ona saunoa le Afioga i le Taitai, faatumauina pea le falemai o tatou eleele ma o tatou fanua. Le tatou itumalo, ua ou vaavaai i vaega o lo o moomia ma faaleleia pei ona i ai isi talosaga. Mo le tou silafia, o aseta le Malo, o faiga faavae ia a le Malo, o aseta le Malo pei o auala tetele, faatoa mafai lava ona faatino e le Malo ia latou ia taligalu ina ia puipuia ai o latou meatotino ma latou aseta. Pei lea o le gatai lea o le tatou faleaoga i le tatou ua fiu e talosaga, ua outou faafofoga foi lava, se taitaliga foi la outou faafofoga o talosaga pea, talosaga pea. Tatou taligalu, tatou nuu i Vaialua. O le talitonuga, e le mafai ona mafai ona faatino e le Malo, leaga e le ni aseta a le Malo aiga o lo o faapena ona alaala. Peitai, e mafai ona tatou faatinoina ina ua finagalo le tatou ma le tatou anavatau o lo o faapena ona tauavea, lea o le a tuu mai ai le $2 miliona, o i ina e mafai ona faatino ai ia atinae nei. O lona uiga, mo le faafofoga mai o le tatou nuu, faatasi ai ma Vaialua, e le o se tala avane ai. E le o se tala avane ai. O lea o le a agai atu faatinoga, le faatinoina o tatou taligalu, aua le puipuia mai o tatou aiga ia, pe a oo ina tatou taunuu i totonu faamanuiaina. Ae ona o au o lea o le Taitaifono, o le Taitaifono o le Komiti o Aoga, ia, a ua manaia foi lea faamaite. Manaia foi lea faamaite. O atinae tetele uma nei e mafai ona tatou faatinoina ina ua avagalima i tatou i le faatinoina i totonu o le $2 miliona lenei. E le mafai, le mafai, le mafai ona tatou faataunuuina, vagana ua i ai lou manatu ma lou lagona e faatuina lau Vaega Faaupufai o le Faatuatua i le Atua Samoa Tasi. Ua i ai a tatou atinae o lo o faataoto uma ona faataatia. Peitai ane, ia, ua outou faafofoga mai nei, ua le atoa le tatou faamoemoe e pei ona taualaga ai i le taimi ua sola. Ui o lea, o vaega uma nei, ia o le a faapena ona tilotilo i ai. Tatou, le tatou Ekalesia, tatou Ekalesia, na ia le saunoaga ma le tuualalo lau Afioga i le Taitai o le sauniga, o le anavatau ma le autu lea o le faamoemoe o le Vaega Faaupufai, ia faatumauina le faakerisiano. A mapu'e ma tia le faakerisiano, ona faapena foi lea ona aoaoina ia tatou alo ma fanau. Aua o le tulaga ua tatou i ai, ia ua fai lava sina matautia foi o le tagofia i laau faasaina ma. A o i, o le isi lea itutino e tatau i fai ai ona tatou faatinoina, ona faasopolia ai lea o le taumafa o le suavai mama, aiga ma afioaga, ia faapena ona i ai le tatou nuu. Ia, e le o ni folafolaga, a o manaoga e tatau ona faatino, ae le mafai, le mafai ona faatino pe afai e tuuese le foe o lou faamoemoe. Aua o lea o le matou tatalo. Aua o, le, o isi anavatau ia e leai lava ma se mea o faapea o agiga i i ma taua ai le faamoemoe aua itumalo. Peitai, o le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, o lana lea faamuamua, ina ia tuu atu lava le seleni i aao o itumalo taitasi e pule ai le soa, ina ia faapena ona atinae itumalo. O le taunuuga o le faamoemoe e pei ona i ai ia le mo le tou silafia. Tasi lava le auga ina ua taunuu i totonu i le tatou Fono Faavae, ia atiae aiga taitasi i le taimi e tasi. Mafuaaga lena na alu ai le tatou faasoa e ala i talosaga e pei ona tuuina mai i le tatou Fono Faavae. Maea ona tatou aapa lea i faalapotopotoga. O manaoga uma ia ua mafai ona faatino ma ite lea. A le tatou aiga, o le Faatuatua i le Atua Samoa tasi. Ia, o ia o nai vaega e tau ona manino faafofoga o le tatou itumalo, ona o le nanau ia mafai ona faataunuuina uma nei fuafuaga ma nei vaega o uso, o uso, o uso, fai malu faiva. Pau lava le matou tauanau, pau lava le matou tatalo, to mai lau Ituaiga kau ao o le Tuiatua, o le Tuiaaga. Afai ae iu le taua, aua ne i sunuia se alafale i Aana. Aua, leaga o lale e i ai le Valasi. O le agaga lena o le aso. Ke manatu lau Afioga Laauli o le Malietoa faapea le mamalu o le Vaega Faaupufai, lau Susuga i le Taitai, e le tau laugaina upu o le tatou va. E le tau talaina foi faa-tama o le po upu o le tatou aso. Leaga o lea e susu atu le Laaunga Fausia, o lou uso, Tanuasa, Tanuasa e malu ai ia lau susuga faapea le mamalu o le Aiga Satuala, mamalu le nofo ituaiga ia te oe le Faleaana. Tau o se matou faamanuiaga, ia o se matou tuutuualalo atu ma se matou faamalosiau, ma se matou say goodbye, uma lea o se matou tala. E momoli atu le faafetai tele i lau susuga i le Taitai o le Vaega Faaupufai, le tatou Vaega Faaupufai, Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. ae tainane o le paia ma le mamalu i alii ma tamaitai aulelei o le tatou Vaega Faaupufai. E le tau faafulu atu le tofa, e le tau sulaina foi le sugiina le tia e lele malie i le tofa, ma e le tauila foi tama a tausala. Lau susuga Laauli o le Malietoa, o le malelega o le Malietoa, o le Malietoa e nofo i lona nofoa faavaevaeloloa, faalogo i ai Samoa. E leai e le taumate lava i le eke le tama lea. O lea ua e malele i le aso ua e saunoa, ioe, ua pau le susuga i lau Afioga faapea le mamalu o le Vaega Faaupufai, lea e susu atu le Laau na Fausia ma le mamalu o le itumalo. O le tama lea e toe tu mai le isi tatou paeaiga. E toe tu, e le mafai ona le toe tu Tanuga Savalelio. O le matou tala lena e faapuupuu atu, leaga o lele ua leva ona faaogagase le paia i le tatou Vaega Faaupufai. Faatasi la ma le matou tatalo, se faamolemole, a maea loa le tatou palota aua e le taumate le eke le toe tulai mai o le tatou Vaega Faaupufai, na faaminisita lea o le matou sui lea faamolemole o le matou itumalo. Ia ma le agaga faaaloalo taatia atu i ina i tafatafa o lau susuga i le Taitai ma le mamalu o le Vaega Faaupufai. Ua uma se matou tala, se taimi o le a tatou tatala, ia alofa mai le Atua. Ia tataniniva le fetutai o le tatou Vaega Faaupufai ma le mamalu o le Vaega Faaupufai ona alii ma tamaitai ma le mamalu i ona tu uma faalupe. Ia maua le tofa faale-Atua, le tofa mai le Alii, ia talimalu le au, o lalo tatou te maua ai ao ma iu o Malo. O le matou tuualalo lena, e le mafai foi e le mea malosi, e le malosi se mea moni, ae moni, ae malosi le mea moni. Malosi le mea moni, ae le moni le mea e le malosi. O le FAST lena, FAST forever, FAST forever a le itumalo nei, Aana Alofi Nu.3. Ia aua ne i motu le atosiva, o le soifua o tama ia, tama faasau a o tama ia e pei ona saunoa i ai lau susuga i le Taitai e manuia ai tatou. Samoa na aofaga potopoto. Ia, taliu mai le alo le vai o Sina i lenei itu o le mamalu o le tatou itumalo, ia, mamao ni faatafagasegase aua le afio o le tatou matua ia Leulumoega, mama le lagi i le tatou matua ia Leulumoega. Leulumoega, ia o oe lava o le Tumua fetalai. E le taumateina lena tulaga o taua o le uso. Fili ma Saitaua, ia, a pei la o au lea e paia ai le tatou itumalo. Ia o le faata atu lena ma le agaga se taimi la tatou tatala, alofa mai le Atua. O ala ua saunia e papalagi e faafoliga e faigofie, e le utu matagi vale pe a tausala pe afai e le faatasi mai le Atua. Manuia le Vaega Faaupufai o le tatou Faasuga le Taitai ma le Vaega Faaupufai. Manuia le tatou le itumalo. Ia o le matou tala lea ma le agaga faaaloalo. Manuia le tatou afiafi. Aana Alofi Nu.3, muamua! Muamua! Hei, hei! Faafetai i le avanoa. Sa i ai lava le talitonuga o tautala nei e leai so matou leo. Ne i faitau mai lau Afioga i le Taitaifono ma le paia o lena Itu, ai e gugu lenei foi vaega o le FAST mai le la itu o le matou itumalo. Sa ma faiga ma paia ua uma ona taoto. Ou te le tau folasia ia vaega. O lea foi ua uma ona paepae tulaga masani o le tatou nonofo ai. Ia, pau lava lea o le matou talitonuga, ia, faafetai ua ae se faautaga ma se tofa i lena itu i lau Afioga i le Taitaifono. Ia, e le fou lo outou silasila mai i lou tu atu. Ina ua outou savalia eleele o lenei itumalo i le 2000, 2020, tatou fesilafai. Na avatu ai foi sa matou talosaga, ioe, sa matou tala na tuu atu afai e pale mai le FAST, lea, e le faigofie le fetuunaiga na ala ai ona tulai mai Gaseata e tauave le tofi. O lea ou te tulai atu, na oo lava i le faamasinoga finauga a le itu o le itumalo ina ia aua ne i alu sina foe i le palota. Talu ai, ua uma ona ou faalele i lena taimi i le 2020 e malo le FAST. Ioe, o le ala foi la lea lea ou te tumau ai i le FAST. E le o po foi se lilo i le faamasinoga na ou toe malolo mai ai i na taimi, ou alu e lagolago Gaseata. Ioe, o le ala lena o le tulai mai o Gaseata. Lau Afioga i le Taitaifono ma le paia, ina ua tatou feiloai i le aso lea, ou te talitonu, e le mafai ona outou taliaina sau tuualalo na avatu. Ioe, upu sao. Na ou tatalo atu i lau Afioga i le Taitaifono ma lo outou mamalu na tatou fai upu i inei, afai e i ai ni outou finagalo, to outou loto, 3 tausaga o le Paeaiga. 3 tausaga o le Paeaiga. Lea la ua outou silasila i ai i le 5 tausaga lea, lea ua vevesi. O le ala tonu lava lena na avatu ai sa matou tala i lena vaitaimi, ia tatou toe foi, leaga o lea e ia te outou le tulaga e i ai, toe sui le Tulafono o Faiga Palota, lea ua tatou i ai i le 5 tausaga ae sui i le 3 tausaga. Ou te iloaina e leai ma se isi o outou e lagolago mai i le mea na tupu atu. A o lou talitonuga i lena vaitaimi, o le umi o le saofafai o se faigamalo na faafaigata ai lea, lea la na outou faafeagai. Ua uma atu lena vaitau. O le AGM a le tatou Fono Faavae lea na fai, ou te matau lava po o se vaitau o Fepuari, lea na tatou poto ai foi i o i le Maota i... Faafetai i lau Afioga i le Taitaifono sau tuualalo na avatu, faatuatuanai mea ua tuanai, ae alo lo tatou vaa mo le... A la lea ua i ai le aso, lea ua maopoopo lo outou mamalu, ua uma ona toe fetuunai le faautaga ia te outou, tiai le la vaega, faamaopoopo le 20 lea, o a uma itumalo na e i ai, tatou omai e alo faatasi le tatou vaa aua le agai i luma. Lea ua momoli atu ai sa matou agaga faafetai i lau Afioga i le Taitaifono ona o le matagofie o tapenaga, tu manu ae le tu logologo. Ua alu ia Samoa le galuega fai a lau Afioga i le Taitaifono ma lo outou tulai mai, faamalo fai o le faiva. Aua foi ne i faitau lava se tasi. E ui lava ina ou alu ou te tutoatasi, a o au o le FAST. Ioe, o lea ua ou tautino atu lava i lo outou luma, o lea ou te alu i le palota ou te alu ou te tutoatasi, ae leaga o au o le FAST. Ioe, a alu alu lenei taufetuliga ma le tulaga e aumai, o le Afioga ia Tanuvasa po o le Tofa ia Agaseata, faafetai. Ae afai foi e alu alu lenei fetuiaiga, tulai mai le finagalo o le matou itumalo i le tautalaga nei, o au o le FAST. Ioe, ou te le alu ese leaga o au, na e faafofoga mai lau Afioga i le Taitaifono ma le tatou nonofo ai, na tatou nutimea faatasi i le tapenapenaga aua le agai i luma o le faamoemoe. I lenei la aso, faafetai i lau Afioga. O fuafuaga uma ma tapenaga i le manifesi ua aumai, talia e lenei itumalo. Talia uma mea uma e i ai le itumalo. Matou talia uma. Ioe. O lea matou te le fai atu, aveese le mea lea. O le faautaga ma le tofa ia te outou na tapenapena ai le manifesi lenei, faafetai i le faautaga. Matou talia. Na pau lava sa matou tuualalo lau Afioga i le Taitaifono ma le tatou Paeaiga i lenei aso, ia. Lau Afioga i le Taitaifono, ia o lena ua saunoa atu le matou ia Gasiaka po o le Afioga ia Tanuvasa, o le matou falemai. Na ou tatalo i ai i le matou feiloaiga lea, o le isi a matou miliona lea o le a aumai e fai le matou... O la e faafofoga mai le matou itumalo, Aana 1, Aana 2, Aana 4, o le a amatamea Leulumoega ma Nofoalii, fai le matou falemai. O le a la le mea ou te faatali ona o isi tulaga o i ai, a ua matou tapena i ai aua le falemai lea. Afai lau Afioga i le Taitaifono, faapea mai le Matagaluega ua le lava, ua le lava, le lava le mea e fai ai le falemai. A pe a fogafale 2, fogafale 3, 2, 3, pe afai e le lava le mea e i ai, ona matagofie lea. O lena e faafofoga mai le tofa ia Gasiaka po o le Afioga ia Tanuvasa, o matou upu sa fai ma le Minisita i Maauga ma Nuuausala, lea la matou te faatali ai. Afai e tulai mai le FAST, lea ua ou toe tatalo atu, moni lava le saunoaga a oe, o matou matua manatunatu ma moe ina ia fai le falemai i tua mai i ai lo matou itumalo, aumai le falemai malu uma ai, leai ma se mea tuuaina ai ia le galuega a le puipuiga a aiga sa ma malu le faleaana, e faapea foi le la itu o le vai i lo matou toaiva, e faapea foi le afioga ma malu atoa le falemai. A o lea lau Afioga i le Taitaifono ma le paia o i ai, leaga o lea ou te vaai atu o lea o outou uma o suletau mai i Maauga ma Nuuausala, leaga o le gafa na tau i le lagi. Ioe, o outou uma lea ua outou seei mai a tala nei lo outou mamalu ma lo outou gafa, foafoa atu lava i Maauga ma Nuuausala. Ou te le tau fai atu o lena e faafofoga mai. O le mea la lenei aso, ne i umi se tautalaga a Leulumoega, ua ala ona ou tu atu, ina ne i matau mai lena itu ua ou nofonofo. A o lea ua ou tautino le solo a le tamaloa i lo tatou nofo ai, ia e faapena se lagona. Leaga ua, o le aso, o le vaitau lenei, ia ua mamafa lava le tauvaga. 2 Nofoalii, 3 Leulumoega o lo o taumafai le tofi lenei, a o le faamoemoe, ia toe manumalo lava le FAST. O le mea la lenei aso, lenei aso, alofa mai le Atua i lau Afioga i le Taitaifono, ia i ai pea le meaalofa a le Atua i lau Afioga aemaise o sui usufono mamalu o le tatou, alofagia foi e le Atua le aufaigaluega, ia ae ola lenei itumalo. Soifua. Faafetai. Ia, ua faamalo le fetalai Leulumoega. O lea foi ua maea ona saunoa Tanuvasa. Ia, a mea o le ute lea o le faigamalo ma le tatou feiloaiga i lenei afiafi. Lea faatoa tatou toe feofoofoai. Tanuvasa, faafetai. Leulumoega, o oe le isi sui faavae o le tatou aiga. E le tau fesiligia, aisea? O ou faiva alofilima sao oe. E le sese lau saunoaga. Tatou tutu faatasi loa e lagolago Gaseata, tatou malolo. Vaai foi oe lou uso, tau uso oe e mafanafana ai tatou upu. Aua ne i o tatou masalosalo i le tatou taimi lenei. Ou te musu ae ou te toe foi i tua. A o mea na tutupu, ou te le toe fia manatua. Ou te le toe manao foi e toe tutupu le mea lena i le tatou aiga. A na e silafia lelei Sinefoa, e le faigofie le tou nuu i la. A lea e te silasila i ai. HRPP isi, SAP isi, a lea e taualo ai ma lou sa e tau ai le FAST. O lea faatoa ou iloa i i, o lea e te alu tutoatasi. Sao lava. O lea faatoa ou iloa i i, i le aso lenei. O lea na ou tu mumusu atu ia Tanuvasa. Ui o lea, silasila oe, o mea uma na e te manao e fai, o le a fai. Tatou falemai lea, o lea o le a fai. O le taimi lenei lea ua aumai le faaaloalo o le Vaega Faaupufai, o au lea ou taitai, o le mea ou te tautala i le aso lenei, o le mea lena e fai. Ia, o lea ua e sa'i mai i le mea lea o tatou upu na fai i le 3 tausaga, e sao lava oe. Ae ese au na faia le upu, ese na faatinoa le faaiuga. Lea ua ou faamanatu. Ae na ona ou soso atu lava ma ou tatatuli. Nifoa, o le sailiga o malo na tatou o ai maua ia malo mo Gaseata, o le lua tutu faatasi ma Gaseata. Na ona ou soso atu ma le agaga faaaloalo, latu tatou talanoa. Po o fea le isi faalau e tu ai e vaai le Malo i le isi pito. Ae a le tau lo lua faamoemoe ae lua toaulu uma, leai ma se mea o mea nei e tupu. Alofa mai oe le uso. Na e tele lou agamai ma lou tovaa na i ai. Ae tatou tuli le manu lea ia maua. O le falemai, o auala, mea uma ia tou te atugalu ai, o lea o le a fai. E le taunuu le tatou $2 miliona ia pe a leai se isi o oulua e sao mai. Upu sao. O lau talosaga, Sinaipoa, o oe o le matua, Leulumoega o le tumua, e tua i ai Tanuvasa ma le tatou fesilafaiga. A tatou o foi i le Faleaana, na e tou te silafia. Na e tou te silafia. Tala le isi pito ia Tanuvasa, tala misa i le isi tala. A tatou o e aumai o tatou faia e fia. Ae faafetai lenei aso, o lea ua tatou talanoa i le mataupu lea. Tuu atu lea i tafatafa o lau Afioga i le Matua Fetalai. Leulumoega, o oe o le tagata saili malo, ma ou te lagona lau tuualalo. Sau tatou talanoa, faasoa, avatu ia Tanuvasa tatou faasoa. A tatou sii faatasi, tatou te manumalo faatasi. Ae a tatou o masalosalo e ese le FAST e o atu ia te oe, ese le FAST e o i i, ona tatou taumate loa lea o le tatou galuega. Ae na ona ou faapena atu, a o fuafuaga ma le matou omai, silasila, pei ona ou fai atu, ia lea ua tatalo mai ia Tanuvasa i se tofi Minisita, tofi mai e le Atua le Minisita o le tatou itumalo. Aua tou te masalosalo i la outou maa ua uma ona lafo. Mea foi e alalaga ai le atunuu faapea o au le Palemia, tulou le faaaloalo, na o le Atua na te faia tofiga. Ae afai o le gagana lena ma le faatuatuaga lena, viia le Alii. a o au ou te faatalitali i le musumusu mai o le Agaga a le Alii. E le faapea foi ou te alu e fai uma mea nei ma faamaopoopo mea nei o lou fia taitai i se Malo. Ua uma ona ou faia le galuega, uma ona faatu le Vaega Faaupufai, fili le Taitai, fili le Sui Palemia, fili le Palemia. Na ou manatu i ia mea, leai. O lou agaga atoa ia sao le faigamalo ia manuia le atunuu. Ae sau lava lou taimi. Lea ua faapea mai le Vaega Faaupufai, ia Laauli, ia sau loa e taitai le Vaega Faaupufai. E sili atu le faapea mai o Samoa, sau i luma i i, nai lo le fai mai, alu i tua e te le saofai i i. Faapea lea o sa matou tala, Sinaifua, na ona matou faapena atu. Tulaga i le saunoaga Tanuvasa, tatou ave i uta. Talo i le Alii, aua tou te popole, o tofiga, tofiga mai le Atua. Ae ua tatou talitonu, ona o le tatou maa na lafo ma velo ma le lē masalosalo. O lo o soifua le Atua i le tatou taulaga. O lea o le a tatou o e siitia. Faapea lea o sa matou tala, manuia faamoemoega o totoe i le aso. Logo ia Aga, o ke makai le Ulumoega, ma ke nuu whakasi ma singa i foa. Le mea lea Laauli, o oe o le kaikaifono. O ke makamaka mai ai i Ausetalia i polokalame uma a le FAST. O ke lagolago foi i le FAST i Ausetalia. O lulu o mea uma, o ke lagolago i le FAST. O le agaga fia foi ko ke kakia ai i Mulinuu ma, ma Sepo Lakaemo. Kulou, kulou lava lou gutu ma le afi i outou paia ma outou mamalu. O lau fesili i lau Afioga Laauli le Taitai, o ke faalogo mai i Ausetalia, o fai le upu lea, e 10 aso e uma le faiga palota, kua fai le, kua iloa le patie malo. Na ou faapea lea, o lea ua 40 o le a 50 o nofo i fafo, e uma i le po lena le faiga palota, Ausetalia ma Niu Sila. E le tuua i se 10 aso. Ou te fia malamalama i ai Laauli, malie lou finagalo. Malo faafetai. O le mea muamua lava, o le mea muamua lava e faamalulu atu ua e auvasa mamao mai lava e te palota. Ona o le tatou tonu e te palota mai ai o. O lea e tauloloma le faataunuuina o le tatou Tulafono lena, ia na tou le tau afifio mai lava i inei e te palota. O le faasilasilaga lea na faasalalau mai e 10 aso faatoa faasalalau, o le faaiuga aloaia lena. A o le faaiuga lava ia, tatou te iloa i le afiafi e uma ai le faiga palota. A o lona faaiuga aloaia, e faatoa faafoi ai i totonu o le 10 aso ua faitau uma e le Ofisa o Faiga Palota, palota uma o le atunuu atoa, palota faapitoa, palota i itumalo, ma toe siaki, 10 aso, faatoa ave loa i Le Ao o le Malo e faasilasila aloaia. Aua le atugalu, ua tele tagata ua vili mai ia te au i le mea lea, e le o se mea fou. O le mea lava a uma ona fai uma aiaiga o le iuga o le faiga palota, faatoa fai. E leai se pusa palota e alu ese ma fale palota e le i faitaua. O lona uiga e iloa lava e le faipule po o le sui o le tatou itumalo le faaiuga o le palota ae le i po le aso. Aua foi o le faipule e i ai uma ana failautusi i totonu o fale palota taitasi, ona iloa ai lea le palota a lea sui tauva ma lea sui tauva ma lea sui tauva. Ae aua le faapopolea i le tulaga lea. 10 aso o aso e faalau aloaia ai le faaiuga aloaia pe a uma ona faatuufaatasi uma mea. Ae tatou te iloa lava le iuga aua o la e faasalalau mai luga o televise ia ma leitio le iuga o le faiga palota. Ia, ua malamalama le fesili. Faafetai lava mo lou avanoa. Malo. Manuia le aso. Faafetai. Manuia le agai atu i fanua ma aiga tatai mai. E le toe saega le ato seu i seuga. Aua tulaga masani o aso faapenei sa ma faiga. E i ai foi le taofi e le toe ta i tua le kili. O lea ua taoto paelago i le aso, leai o lea ua uma ona saunoa ma fetalai ai tootoo o le tatou aso. Faapea lea o sa matou tala, se taimi o muamua, fai atu sa matou upu faaiu, ae le mama. E le mama ia Satunusa, le laau na fausia ae faapea foi Satuala, le nofo ituaiga i le faleaga aemaise o le itumalo i Asoae Malalagi ma Alo o Tamaalelagi, le au na faiga le mamalu ia Leulumoega, Toaiva ma Alipia. Leaga o lea ua toai tonu i Sagameauta, Mulupese ma Mulufusi ae faapea foi Vaikulu, ae tainane Maauga ma Nuuausala, le faalauiloa a le aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Faapea lea o sa matou faamatalaga, lau Afioga i le Taitai, lau Susuga i le Laauli o le Malietoa, paia lasilasi o sui usufono mamalu uma o le aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, o le a se i taumafai atu. O le a se i taumafai atu le itumalo lenei e faigata lenei aso ma le tatou fesilafaiga. O le faatamalii lea a le Vaega Faaupufai. A ua tea atu le suiga, le amosa lea o le a tea atu. Ia, o le sua kai sua lea. Magu papalagi o ngā ua kupusa. Kai whakupu, kai whakamali. E momoli atu le sua kalisua lena i le toga lea. Faafaasaga ai o. Sao. Sao whalalei. E ua le ole lea. O le toga lea na auafa e aiga ia ma Tapaau. Kai. Moe ngā lafo i ai le Ulumoega ma le Faleaga, lea ua tatala o le tofaga le Vaega Faaupufai. Faafetai. Lau silasila mamao, fai lau kausi kupu, fai lau kausi kamali'i. Kala le laukau kafea, gakugaku ma le gafigafi. Sao, sao faalalelei. Ia ua le ole lea. Ia, o le meaalofa lea le itumalo a Agalofi numera 3, aua le tatou Vaega Faaupufai, 2000 lea o le a tea atu. Faafetai. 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 Ia, o le meaalofa lea le itumalo mo le Afioga i le Taitaifono le Susuga i le Laauli o le Malietoa. O lau teutusi lea. Faafetai. $1,000. Faafetai Kausikupu. Faafetai le faaaloalo. Faigata foi le Afioga i le Fofoga Fetalai. Faafetai. Lea lava o lo o tauave lava le tofi, malo le toa, malo le toa i lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Faafetai. Faaaloalo lea le itumalo lenei, faigata lau Afioga, e 500. Faafetai le Kausikupu. Faafetai le faaaloalo. Ia leaga e i ai lou uso a tau, susuga i le Sui Fofoga Fetalai, Faafetai. la teutusi lea, Faafetai. 300. Faafetai silasila mamao. Faafetai. Masani lava le kupu i agaga. O le Afioga i le Sui Taitaifono o le Aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, Afioga ia Toelupe Onesemo, o lau teutusi lea. Faafetai. Alailoa, faafetai. Faaaloalo. Oi. O le Afioga ia Leota Laki, tasi lea o lau ia i le tatou aiga. Ia o le meaalofa lea mo lau Afioga Leota Laki. Faafetai. Ia, o le Afioga ia Galosa, o le Queen, o le teuoloa a le tatou aiga. Teutusi lea lau Afioga Mulipola. Ia. Faafetai alii Tausi-tupu, tausi Queen. E galo ia Mulipola e gagu loa. Lau susuga i le Laauli o le Malietoa, o lea e i ai suli nei e suli faatasi ma lau susuga. O le tanuvasa na usu atu ia i le afiga o le asi i Sasiga, fae lea o le gafa, toalua teine. O i ma le afiga-alii lea sa ou tamaitai ai tanuvasa i Nofoalii. O le la tuagaga o tanuvasa uea. Na usu mai ia Tutuvale le afafine o Alipia, na maua le tama e toalua o Tanuvasa Fili ma Alipia Saitaua. Lou faia lena, Laauli. Na le susu mai le matou tofi faipule, susuga ia Tanuvasa Agaseata. O suli uma ia o le asi i inei i Nofoalii. Le susu atu le isi tanuvasa lea, ua suli o lenei aiga, o la e osi i o i fafo le aiga o le asi i o i Niu Sila. Ia, faatasi ai ma i inei ia i matou o lo o nonofo i inei. Teutusi lea a lou aiga i inei i Nofoalii ma Leulumoega, e $1,000. Faafetai le faaaloalo. Faafetai silasila mamao. Faafetai foi le maau ma le miumiusia. Ia, e i ai foi le aiga o le Afioga ia Vui Iga i inei i Nofoalii, lea e susu atu Tanuvasa lea ma lona auaiga. O le aiga lea o le Afioga ia Vui Iga. Le meaalofa lea mo le Afioga ia Vui. Faafetai le faaaloalo. Ia, o le susuga ia Faka Ryan, o le sui faaolioli, o lea i inei i le isi vaega o lou aiga. Fetalaiga i le toeaina matua ia Aika Okemai. Ia, o le isi foi teutusi lea Fata Ryan, ia e aumai foi le afioga ia Matautia Vaipapa ma le faletua ia Mina, ia o lea o le a faaoo atu lau teutusi lea. Fata Ryan. Ia, meaalofa mai ai. O le meaalofa lea mo sui faaolioli o Satupaitea, le afioga ia Asiata Tafu Salevao, mai le fetalaiga ia Laufili, se tasi foi o le totino o lou aiga i Nofoalii nei, ia o lau toe tusi lea e 200. Faafetai, faaaloalo. Onosai mai lava faamolemole se i tau. Ia. Iu, faaiu afakasi o Smith. Lea la ua taumafai mai suli ia, o suli o Gaogo. Ia ki gā ia Gika ma le fanau i gā i Salalavalu. Ia o lea ua taumafai e faaaloalo atu i lau afioga i lau susuga. E $1,000 lea o le a tea atu. Faafetai, faafetai le faaaloalo. Faafetai foi le alolofa i le susuga i le Taitai. Ia. Ia, o le isi lea teutusi, o le afioga i le sui faaolioli o Aana Alofi Nu.4, afioga ia Afamasaga o le matua Usoalii, Afamasaga Leone, o lau teutusi lea ua tapena i ai lou aiga i Nofoalii, o Suli ma Feoi o le Lemalu. Lea e alaalatai atu ia le fetalaiga ia Tanutonupo Semanaia, ia o nai ou kei ia o lea e i inei i Nofoalii. Ia o le a tea atu la, e $1,000 lau teutusi. Faafetai le agalelei. Ia, ia, ia. Ia, ia, o le susuga ia Papalii, le Fofoga Fetalai, ia o lau teutusi lea, o le o lou faletua, o le Sua. O le susu atu i lona uso lea, o Tagaloa lona suafa, ia, o Tagaloa Sina, ia. O le alaga o le teutusi nei lau Afioga le Fofoga Fetalai, Faafetai. E $400. Tau i le tausiaiga. Faafetai, a lailoa. Faafetai. Magele. Ia, e faigata foi le afioga i le sui usufono, sui o le, fa, o le, o le sui faaolioli aua le Faasaleleaga Nu.2. Ia, le afioga ia Magele Sekati. Ia, o le teutusi foi lea ua aao i ai Tagaloa Sina lea. Ia, e faigata lau afioga i le sui faaolioli. Lau teutusi lea. Faafetai le faaaloalo. Faafetai le faatamalii. Faafetai. Ia, faapea foi lau afioga Afamasaga Leone, e i ai le isi vaega o lou aiga lea e i inei i Nofoalii. O Faatauii ua faiilagi lana folauga, a o le meaalofa lea a alo tina matua ia Tiloa, lea e susu atu Tanuvasa, aemaise le nofo a alo, faigata lau afioga Afamasaga. Faafetai, faafetai le faaaloalo, faaeaea. Ia, o le afioga ia Teleiai, e i ai lou aiga lea i Nofoalii. Ia, o alo o le loomatua ia Samoa, ia, lea ua faaaloalo atu ia te oe leaga o lea ua e toai taunuu mai i Nofoalii aua Kei koe o oe. Faamasausau ia. Koe tasi lava lau teutusi lea. E le toe na ma le laina, ae ou te masalo e le o silafia e le tatou aofia. O lea ua fai ma fofoga o le aso, o se uso ia te au nei. E uso lou tama ma lona tuaa tama. Faafetai. Tama lea, Taituave, Seiuli, Lafaitele, Tuaiaufai Valoaga. O se uso ia te au. Na o lou vilivili atu lava i o i le tatou aiga e tautuana le tama lea e alu i le palota. Tautuana oe. Leaga o lea ou te nofo i Nofoalii. Ia, pau lava o se mea ua maua e le fanau a le va. Na e tapuai mai o soifua ma faifeau ia Loli. Na e tapuapuai mai o Gaseata Maelopa Howard Amosa. E momoli mai alofaaga mo oe. O le teutusi lea ua matou tapena, e faigata o lea ua e taunuu mai i nei tau agai ai ni tagata o lou aiga. Teutusi lea mo oe. Faafetai tele. Faatai ma sa matou faamatalaga. O le a se mea ua maua e le itumalo lenei? Ua le au lau silasila, ua le soo lou pale, ua le soo lou titi. Taumafaiga vaivai a lenei itumalo, e fale ia i le fale o le Atua le tofa ma le moe. A o moomooga o lenei itumalo, lea ua uma ona faamatafi le tatou aso, ia alofagia e le Atua le faiga filifiliga a Samoa. Tatalo atu foi le itumalo, lau susuga i le Taitai, sui mamalu uma o le Vaega Faaupufai, o outou mama na. Faamanuia tele le Atua mo outou. Ia sao mauli o outou faiva. Auli o le Malietoa, amuia oe ua e oso, ua e oo i ala na oo i ai Iesu o le inosia ma le amuia oe. Ke fai lava mea sili ma e manumalo ai pea. Pei o upu a Saulo ia Tavita. Ia faamanuia le Atua i le Aiga Faaupufai, Vaega Faaupufai. Manuia lo outou tuulaau aua le faalauiloaina o le anavatau a le aiga. Taliu mai le itu, lagi e mama tapaau ia lea e susu atu Laau na Fausia. Tapaau e faasino i lenei itumalo, ia mama le lagi. La le susu mai a matou taulaga, o matou feagaiga taulagi, aua le Atua ma le Talalelei, e mama le lagi i susuga i faafeagaiga taulagi. Manuteleina lenei aofia, tu maualuga le tootoo o Leulumoega ma lana tausiga aua le itumalo ma Samoa, maua foi se manatu o le faleaga e lagolagosua i le lauga a Leulumoega. Faamanuia tele le Atua mo lenei aso. Soifua ma ia manuia. Faamalo fetalai Gaseaka, ua avea lava lou fofoga e fai ma fofoga taumolimoli o le paia o aiga ma Tapaau, tainane Leulumoega, aemaise le afioaga nei. Ia, ae ua uma mai au teutusi o lea o le a alu atu matou. Ia, o le faaaloalo lea mai le afioga ia Leone Afamasaga Masame, ia, mo Lemalu Felise, ia e $500. Ia, o Afamasaga Leone foi mo Tuala, ia e $200. A o le i faia se upu mulimuli pe gagana le tamaloa o le Alataua, ia, e muamua ona ou oo i tulaga e tusa ai o lau faaaloalo maualuga. O lea ua e tala le toga paia, ia o le lau taumutafea, ia, ma le toga paia na e maau i ai ma e miumilsia, ia, natunatu ma le nafinafi, ia, o le faatamalii lea e $1,000, o le tofa e $1,000, ia o le meaalofa le susuga i le Taitai ma le Vaega Faaupufai, ia, mo le paia o le itumalo, e $2,000. A tuufaatasi, $4,000. Ia, Gaseata, lou lafo lea. Leulumoega, Naifoa, leaga lea sa e fetalai, ia lou lafo lea e 300. Ia, Tanuvasa, leaga lea sa fai oe ma fofoga o le Tuiaana, ia, lou lafo lea e $300. Faafetaia foi lo outou agalelei, tusa ai o le maau ma le miumilsia. Lea ua taumamafa susuga i le Taitaifono, susuga Laaulialemalietoa, susuga i le Papaliitele, ia aemaise foi o le paia o le Vaega Faaupufai, lea foi ua tali le sua i le kalaga lea i Tama Sa o le Lagi, faafetai tele lau faaaloalo. Lea foi ua oo lava lau faaaloalo i le toga paia ua tatala, ia Moegalafo, ia, o le tatalo faafetai tele. Ia, e le o i le susuga i le Taitai ia ma le Vaega Faaupufai ni manuia. Ina matou faapea atu, le Atua pulepuletele i le lagi, tou aumaia ana faamanuiaga i ou tuamaota ma tualaoa, o le sami ma le vao, fea lava se mea sa saili ai se tupe sa gaosi ai mea taumafa, ona o lou silasila i le faamaloulou mai o le Vaega Faaupufai ma le Susuga i le Taitai, ia, faatutumu e le Atua. Ma toe upu, taimi o le a tatala le fileli, folau ia i lagima lo outou paia tele. Tupu ma ee, faafetai, faamaloulou mai, sii mai le fale siigata i le paia o le itumalo, i ona tupu ma ona ee, e oo lava i alo ma nai fanau, ona o le fia molimauina, ia, ma le fia faalogologo ma faafofoga i le anavatau a le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Kalosia ia lele le gogo ma si ana i'a. Ia, faamanuia foi i le kalagasa, a o le i faaiuia le tatou aso, ia, o le a foi se aleu, ia ma se sasi i lenei aso, matou asi oso atu vae puega. E i ai foi se gagana ua sala, ia, fale ia i le fale o le Atua, a o taeao le sapati paia o le Atua, talosia ia momoli atu ai lo outou soifua ma si o matou ola, tapena faaleagaga i tatou uma. O le avanoa maualuga, tatou amata i le Atua, toe valaau ma le faaaloalo i lau susuga i le Taitai o le Sauniga, ia na te toe faaiuina lo tatou faamoemoe i se tatalo. Ia, a o le i saunoa le Tama Sa o le Lagi, tulou ia, ia Gaseata, lou lafo lea. E te aumai mo le saina, ou te avatu mo le papalagi ma oe. Manuia le afiafi. Le Atua mamana I le malo o Samoa. Se o tatou tatalo. Ua suni tau i le tini le faamoemoe o lenei aso, le Alii e lo matou Atua. O le ala lea ua matou toe afe atu ai i lau afio, faafetaia lou agalelei, molimauina lou faamaoni, sao mauli le faamoemoe. O a mea ua lelei ona o matou fai, maualuga ai le viiga o lou suafa. Aoaoina i matou i ni mea ua le atoatoa, alofa ma faamagalo i matou. Faamanuia i le Taitaifono ma le Vaega Faaupufai, aua lo latou faamoemoe, ia e agalelei ma tuliloaina i latou i ou aao alofa. Pe a taape lenei paia ma lenei mamalu, tapuaaoina le soifua ma le ola i ou lava aao agalelei. Saunia faaleagaga i matou uma mo lou Aso Sa paia a taeao. Le manuia ma le filemu o lau afio le Atua le Tama, le alofa silisili ese o Iesu Keriso le Alii le Faaola, le mafutaga faifaipea ma lau afio Agaga Paia, ia tumau mai o matou luga uma nei, ma Samoa uma nei ma le lalolagi atoa e oo i le faavavau. Amene. Aana Alofi numera 3, aumai ni faamanuia tetele aga a se tolu ua iu ma le manuia o le faamoemoe. Hip hip! Hip hip! Hip hip! Ia, faamanuia mo le aufaigaluega. Hip hip! Faamanuia mo le tofi o le itumalo ma le itumalo, hip hip. Ia, faamanuia mo le FAST, hip hip.